Talo palava Samoa malo le soifua maua ma le langi ma le vaenga o le afiafi I le anga le lei tai tama o lo tātou ba tai sili le langi. O folofa ma o whaatalofa whaafela I atu ia ma o whaatu li matu whaamalo atu le nei fo iaso. I fe au tiu te mawhaiva tautua fo I sa whita I tunga. Ai le pa ia la silasio si o tātou buturo ia e li tari droga o le fo ua. Tātou tiri tauno o le taimi e te tau na amatalia I fo I le tautua wha awa walau Bluwave TV e mai se le programe o le tauta ia e male manuia whaiva o lo tātou buturo tauta ia e male malo. Tauta ia e male fia ia wha ai na fo I le rea so e ngata fo I lea. Ia o le tauta ia e male tino o matua vai lava. Malo le folau o mai o le nei vaenga o le afiafi. O mai se o tātou buturo o Samoa. Talofa fo I sio mātou pitoro nei ia e maru kau sau au gilani ia po au gilani mau te ronei o le turu ia o lo ia ile ofisa au tu o le tātou o unanga le Bluwave TV I le dei fo I vaenga o le aso I tautua wha au mai lava I le aso fua se ia pa ia le aso foraile ia I tūlanga I le longolongo puia li ina o le pa ia ma le mamalo sio tātou o turu ia wa fo I mea o lo o tutupu mai ni tātou tala o to mai Samoa ia awane I ngalo ia te oe mau fwene bisi ia te oe ia o le tātou purukalame e kākou ke uku vaisa o a ile mata o le vai pe ano whai tuana nafi I le ingi kākou kama fwoi ngale ngā ongi ia sei mangi wai amoso oe mo ia mana ia fwo ia whatu tuina ia ai ai al whai te tenga se I tātou maninoa ia ona whatau wale o tūranga uma le ia sola malo le wholau Samoa malo lava ia te utou le pale. Oi, malo le tautua malo, tautua turu, tautua inu mafioanga, me se fo o le tautuanga o ekalesia. O le sili o me uma o le tautua ina o ainga, te tele, malo le soifua folau. Taibaro watile uma valu miru te wate nei tu la lima I le amataria o le tatou programe o le tauta iai. Ia utamanatu fo I Samoa, I le whasongo au ma le atu folasa. Ia o oio lei ai au talangata e vivia. Ia wingo ia upu. Ia ele mawhai po le are whamai e fia polo fesa I fea. Ele ia se vave ngate ngā whatauri maina Samoa o oio le aturu tofi o le ao mamala. Ia me lea e whaatalofa atuai a mata mai lava. Ia I le motu sa o le tui marua. Ia wafo I le to o le fleula. Ta waitu ma le tautangata se ia pa ia. Ia le vai saila. Mai se foi ia o le mea ngodo I ai le la vai su toto le ana o vatu sili whaafisana I mare pai lei o le tamaitai o nā whanua nei fili mapure tu ure tau wilo ai manua malo whaatalo whatu asia tama o wofo lo whatu I le nei vaenga o le afiafi whaafitai le mafuta mai whaafitai foi I le pale lungo le proklame ai mai se foi o le filifilina o le unanga ma le tautua a le Blue TV ia e fai fo I mau so tu mau more nei fo I tu la ia I ku la male afa tai mo le tatou proclame pe ona masania au fa fe ngai ngau le tala le lei fe o le tala le lei ia fa aftai tele lava fa aftai le ona sai ma lo lava ia te o tolu tatalo fa aftai ana popongi ia me se fo le le fe ta u le upu o la fola a fionga le tua ia wa nei fo I vai tau ua fetu le di mai swinga fo mea fe I lafi ma mana na ia ai e vave mai e te tonu foi ia mare soifua le matau mai se foi o le tele o swinga wa ia le nei soifuanga fa avtai la fa I au ia fe o le tala le lei o lo la to toa a wa le tala ina o le finangalo o le tua ia fa solo pele tato fa talofa o te fia fea ia le to fa marusina a wa foi ia ila to foi o lo matutua Ioi, mai e tino I mātutua, ta mātutua, o ila taufa mai e matua iai le tuu e sili anga iai nuu maainga. Ioi, e fe sili iai, peise oa tele wha malu malu I la awiti. Ioi, e whamai o toe unu teia o lea turu, le au fueloloa ma le au puputoa, au faitofa, o lo saili iai, manuia o ainga nuu ma fio anga. Ta lo fatu le tau tapu inga mau le nei vaenga o le fiafi malo lava le fatu toa le diro mayava malo fo I le soifua maua ma le langi ma
ia arua i le tatou faatalofa o te fiafea aturu ma lava i fafo atu o ni usila nei mai lava i lo tatou ioe ele o lo tatou tofi Samoa le aturu e faavai le tua faatalofa ma ofolofa atu te lo ua te alaititi le ono iā te outou ia ua kakā foʻi faigalo kuarege fiafi ua pepese faigalo tuanisi ia a o lae tau o mai lesi vaega lae faasasami ma taʻe ele vai e o ia i uta manava galuega nisi o loo i luga o ala isi toʻatele lava foʻi ia o nisi foʻi o loo ua fotu atu o watiu te po o le alava le tulaga ua iai ia ke lo foʻi lou kauguu walu vaamoe a o lea foʻi i kauguu le ogo le vaamoe sao foʻi o kaugalo foʻi le kaimo le vaamoe ia fea le te mafuta mai ai malo le o le saʻi ia e lenei foʻi asolulu le u tatou tuvae mai ai Ausitalia fea foʻi Amerika Hawaii ua o le latou asolua lenei faatalofa ma ofolofa atu asia talenei vaega o le fiafi o le tatou afe mai lea o te fia faatalofa i luga o le tatou i feoi o le tatou polokalame io ua outou lova foʻi o suli ma feoi o le tatou polokalame lea ua outou papae mai faa ioe i o le tai ia ma tou taoto faamanuao i luga o le tatou polokalame o folofa ma faatalofa atu asia tai a te outou to faamatamua anae e noka Fraser ia faatalofa atu le se talaluma ua le falefia ma le falesalafai logo pule ma le faitoʻaga tama i latou te tausi puipuina ia le fio tia ma lua manuvae tinousi ma suʻa io logo pule foʻi ma le faitoʻaga o folofa ma faatalofa atu BJ Missy Fongi teile mafuta mai lenei vaega o le afiafi le gata foʻi lea ia o selevae le leisi uao faasesina ma sa lelo mai ava le levaleva iā sa fale le tauā ia ma upu iā palauli o le pule palauli foʻi na poto talofa ma ofolofa atu loi lafaele faafetaile mafuta mai lenei vaega o le afiafi le gata foʻi lea atalote ma le tou foʻi mafutaga Brisbane i Ausitalia o folofa ma faatalofa atu siata Andrew siata fenika mai le lolo laumua malo le faatoatoa gata i losuga malo mamea ma le tou foʻi mafutaga faafetaile mafuta mai ma le pone Ausitalia le uso iā toa penaia ia malo le faatoatoa gata foʻi lea ia o se outofine a fuluti leti ma le tautoga le tofā le toʻatoo tiatia kapeneta laiti ia po o laususuga i le epokopo o i kasiga mea laga peia ua koeʻiga e alau kama peia ua koeʻiga fesoasoagi e alau kama i le faka malo le ona saʻi suga ia Andrew se mo le tafa lamositele faafetaitele laufioga le matua ioe o alosina ia e faigatafa o le matua iā lamositele ioe faafetai le mafuta mai lenei vaega o le afiafi Demetrius le mafuta mai Samoa faafetai foʻi galuega lelei mai se foʻi suga Oscar ia ma le tou auvaa le tou faia vaai ma le fioga iā misa faatalofa atu foʻi le tuafine iā Salvation faoletaga ia mai se foʻi sio matou lau kama faamakuai mai lau koeʻiga ia lofa tele atu le telaiga ia faamatuainu ia ma le tausi Catalina mai se foʻi o le aiga o loo mafuta mai na i Palmerston North suga le faafeagaiga ia Pastor Nemia ma le faletua ia ma outou uma lava foʻi mai se foʻi le uso iā Timothy ioe ia ma le nofo alo le mafuta mai nai Palmerston North ma nisi lava outou mai se ia le ekalesia ma le toʻatele ua ma paaga le tatou polokalame tovi le musu le mafuta mai foʻi lenei vaega o le afiafi faafetai mafuta mai ia mai se foʻi la o le tamaitaʻi ia Fatima le mafuta mai lenei vaega o le afiafi faafetai le mafutaga moana sini tautolo malo atu asiata ma le polokalame ia gata i leo suga ia leo James Junior sel faavae a man faafetai le mafuta mai gata foʻi leo talega sogia aleki ia te lo po fai le kuri ala kama ragei kaimi ia mai se foʻi pamato manongi resome ia mai se foʻi o lise seua lunga le mafuta ma lenei vaega o le afiafi atalote ma le toʻatele outou se uso ia le vao faafetai le mafutaga toʻalei matapula iulio e se le au lelei o legei koʻokoʻo vai kuʻukuʻu ia alofa atu mo o tou uma lava i lenei vaega o le afiafi tonu mafono nomeneta Wesleyana faafetai le mafuta mai i lenei vaega o le afiafi faatalofa le polokalame ia Rasela Polevia le gata i lea o papalii
tipa leia matatia sioeli le mafuta mai foi dungo le tatou proklame ile dei vaenga o le fiafi soga ya tala va atiwola fa aftai mafuta mai ngati lea ia o Maria tofa heather le mafuta mai foi dungo le proklame le vaenga le fiafi ki so me balai ia ngati lea le moto tu mua fiali i fa aftai mafuta mai le vaenga o le fiafi ia le tinapo anti potofou kenan ia ma tau foi mafutanga nga Taylor sunga Jerry faalongo sao fa ile ta le mafuta bal divanga la pepe nga ta foi le auto malava nisi o tanto burkalame fala ta boys Eugene have died nga Taylor sunga boy Sam pua ma tau foi mafutanga ia ma auto malava ma nga pe fo nganu sorry fonga le mafuta mai foi mai Oceanside le vanga o le viafi ma se matou vai ngai lungo le tatou YouTube channel ia o wo lava nei ma pa anga mai e le ma fai lava ona misia aka vai ai foi ia pe o ta ko ki ai foi mo ta ma fana ai foi fa afte tele mo le mafutanga me se foi o le tatou proclame le vanga le viafi no fo fa msanga nga te lope peli utana afele ia male mafutanga frolini seu auto umalava fa talo fatu asiata mau folo fatu kufia ka fakalo fa ya auto iyo wa ilis kai mi ra foi me la ka fakalo fa foi ilis kan kala do maka mai ai tati fatalo fa lava ta itentanganta ai fia mai mai mata mai por kalambe jailo iyo tui malatu le tonga malo lava fa totoa ia me se foi la o le sunga ia ta lolo ma le lanto vai nga foi le au edi aulo nga ruega fa vai taimi ia fa tail pa to bai liva ga fiafi so ga vonga ia ma tau foi maftanga tasi fale tando ai ma lo lava le on sa ile dei vanga le fiafi beru si paia ia ma tatu vai nga lungo le YouTube ma lia nga ta foi le no o sala ia ma auto umala fa afte tu ia ile dei vanga o le fiafi lavania iyo plain dale fa mafuta before nga te leo luso ya keni muri pola iyo ba auto malava auto fia lava e fa talo fa mo folo fatu ole so le nei ole so ole tatu so te inga male fionga le minister ya le songa le aulia le mali do le wotea Polata'ivao Schmidt ya a o karikali ai la le tatu so tanga male so te inga fia fa solo ala fa kalofa iyo sama soni failaunga iyo mataia o vai ku eso uso ya pop ngasi kalofa talofa pop aia o fai ma e sau ma e ko fo e ke re afe mai ya rata lea o petelo martou mafutanga sia lavao le malie tavita talofa I think I know this person pe se piko uisa pa ikia leua yelu fa vitai ma vitai le vanga la via fitina ba yava firo ma tau foi mafutanga fa vitai tele o folo fatu ile le vanga la via fikiro le panga yola ka fakalo wala ngai ile taimi aula today ma ko wa fifio mai ma tau fa pe mai asiata ma ngai yo proclame o ka ofisile kula po ilo sua fale ke eva mai e la lesi e tango tau mai o ke kiliki la vai foi la lesi e fa mai o ulu ke eva ku le ngo foi le leo talo fatia e liu fuyono ya o se uso ya Mr. Jackie Zisike talo falava a fia lafo de to pusa fa mo moli au na ngalo ya de to the Jack is the answer kama foi le ku mai ala pe ku mer ku King Kong ko lila foi le ese rita mali i fo yo le io ia ja fo ia maftanga male uso io o tele ha wo pe no fet tele wo company is o le kile nga ya wo fai company ya tasila le o wo ma mai fo ia va taro fa uso ya Jack sike male fale tu fo ia me se fo tato business le o tato relocated na i oto e sau o va veri o le alu lunga o ka ko mengi o le ka fia ka o ko suafa e sau yese kato pau fa aftai ba fa bai ga te lea o le sunga ya tuli to ilolo John Tui fa aftai ma fa bai le vanga o le fia fia ga te lea o Maya J Loy le ma fa bai fo Sharon Elisala io
te re TCCWS whaaftai mafutapai le vanga o le afiafi. La tato atu le tatou malolonga. Whaaftai tele lava i le tatou company lang sua Tasi Market major sponsors. Ioi, ai tau tele whanga solo, o vai e tulo, whaaftai tele ai se uso to whaare suafa, asiata keidio asiata. Now, mai se sunga laki ai a tia sunga whawhenga ia Ioane. Se koe whafoi mea lau tala lea, o te wha malia se uso le to whaare suafa ia asiata keidio. And I'm hoping wa le te mafuta mai, mai whaafonga mai le te mili nei. I heard about what had happened ya Uncle ia le to whaare suafa, le Uncle Monga, asiata Solomona. Sa o maua whawhatala, ai o te le i mauti noa tonu, ai ono le teimi tonu fo ile le sa umalanga i la loi Palmerston North. Ia ile maliu fo i o se tuangane whaasino se o mātou ainga. A le lana whatoa o mahaua i la loi Palmerston North, finisi lava fo i o le tātou pui ainga i la lo, le whionga e tau midi ili, ia po o le tō wha ia ainga e whaafleata. Ia, whaapeo lesa, ia ma le tō wha ia au pipenga malie, po funga. Whato a mawai nā whapeo lesa malanga mailunga nei peau wha mawai o le tō wha i le vai malai. Ia, whaamesele nganga o le tua ona ua, ere kai mesa puku mai wha lave lave tō tino lava pe lua pe tō, ia ukale i lua pe mawhainga sa o le pese fo i le leo, i fo i onga le pese le whamai. I wish I could be in two places at the same time. Ia, eo lea. Ia, le sa au tō iai, tō i whaamesele nganga o le tua, we need to catch up, ia mlau tō wha fo i po e leusu. Ia, tō i talitala noa, me se fo ni si o vahenga whapena, le ala le wala, i ono o tō i banatua o le te mafuta mai, ia, lo whate lea tu leuso, ia, me se fo o nai tō le tātou ainga. Mana o mia, tau anu ora ngā tafo i lea, ia, manatua, mana tō vahenga, pen, tō tele lava, Johnny Finau, malo, mafuta mai liva ngā le fiafi, me se fo i o lofi Paulo, tai vai, ia ngā tafo i lea, o Jeremia Tapu, Jeremia Tapu, ma se vol tina ko lita o reo ke koe vai kuai si fe kola ka kala de o re ke le alika ke koe vai kuai pe o koe sau mai ngo nga ya uo e si ya uo ma mai lava sa ma fa uo i teimi ia o atitili no tale lei ia wale afa aka ke le lei ke le ngi kai o longa suafa le fa foi le o te do ilo ya ko le me ngi ia di uo matu ko makukua ma fai ku fanga wai i te ila wa ese atu ia afa pe fo yo ele uso ia ma lo la valon sa ia di o mai so fo ia e pe ia nga nei por kala me ka ke ko ke ia ro ka vai ko ile skaka vesolai io uso vesolai pio le no ia vai le o mai ora wo di ia pe ia se usa vesolai le na mai ila o ngai pesenga ia afa yo o to u mala vanei mo moli atu o lo faanga mo o to ka ko ku marolonga nga ona foi mai lava fa nga solo leo le vainga so vai atu peia wa emo mai ia la modi o le wa tau stand by mele sunga la le male toa io asia lo vai kule aka se uso ia me peia sa ola tala le fiat o yo le fa dai le Pacific 40 man talo fa voucher nga ta foi le o le Maota Samoa service stations vai tele ia color shops i manta fele nga ta foi le unanga ale Tasi Market de Tusai ia o le lango suaina o le tātou poru klabe se uso ia John Tusa ia va dai ma vai le vanga le fiafi e tau fangu lua le manga ia manatu le lei io ia steine po o se tama lo uso iso ia ko ke fisi va penga ka uma wa ko ima le ai ona ia uo ia so fo io le matu tala inga ile tua ai ka ko marolonga ko fo me fa worka ko story Talofa lava Samoa. O le o tau no mai fal o loa le Tasi Market di New Zealand ia tantu o loa me tau lima SS mai Samoa. E pe yo fue ma to launga. Tuinga matano Bluwave. Ula fala ula nifo titi furumua fa pe manifo oti. Maleano no yo nisio me tau lima SS te filifili mo yai. Mau fo ia tantu tau mafa SS mai Samoa e pe oia. Ula mafe. Fa pe talo ulu mafa. Ise tau o fietele. Pala unei lole numero lo o ilunga monisio fa matalanga. Le Tasi Market, le tali o longa. Hello. Happy birthday, Us!
Yeah, happy birthday di mo makiva. Se me kana mo vine kwai. Amo yo kolos fanga mo va kolo talo fa factory celebrate los fanga yo tamisina. Sorry, e fia po. Ah, seri. Anga me kasi los fanga o sili pe fie po. Uso, kan yung kokongi member fufu. Yeah, okay, so ifo. Fauso. Thanks, sis. Send love to the family. Okay, bro. I love you. Love you. Maroso. Oh, talo po, welcome to Thomasin. Maro. Payment. Talo from Bacha. Ya, toi fatalo fatulu toi te liu Pro Club da ua lua se fulu ma le fitu miru toi te le tula lima fatalo fa so futi le vau sa lu mariota nga tafo ile rasela po le via le mafuta be le vanga le fia sia tafa tai Pro Club me e lo ai me o tupu mai Samoa o le manatu lava male langona le na mana obia tau anu ule mafuta mai nai North Carolina i America mo le tolo fa Pro Club Peter and Corina Silva fa te tele mafuta mai lo se uso ya fa o tane ma tato o nanga di Tasi Market nai papakura ma lo lava le on sai laki aya tia ka ile va fo elin ka vala le ka ko va ya tua ngata fa ile o tau lango poniu ma le to tele o tonu ngor Pro Club fa malo atu nga te le sunga ya matai Alfred Mawingoa now tato atu mua pe le to mawa pe to es fulu 1 minuti ia ona avano mai la ia le o le fionga le minister se tatu tatar no ma tu fo yongi o nei le sa maua mai le tala fo le Samoa le la o fa maunia le ori le sa fa wa mo so oi mai kala ngafi ma fa solo atu o le la o mani no mai man tole vai le la to fo ilava ia a to fo ilava ia nei suia fa pule to tolu ya fai la to fai nga palo talai tasi le aunga wana una we sa ilista to no ile fionga minister ma se if sitting ile fionga la aule le mali le sunga la aule le mali to se if sitting ya po wa ku paka ku le vaenga le pe wo ye foi ni sui fa oli le fast e lo ina no fone ya wa ole to fa ile le ngom tu ya ale le u mani no la vala na sa unanga se tato atu mua e isia u fa silanga le fie tu ina tu mua ole fa moe sio matou pitonu ia sio matou nu lava e pitonu mo sula isa tu paitea te lona tou sila fo isa tai militai ona fa ilo atu e tau wala tu le sia matou tau sala online e fia faia ile aso fa ole masina au kuso aso foreile no wiga to lua vai aso ia mai lau fanua i Samoa lava io ia o le haungani ma le faatala ula mai sio matou pitonu ia le sunga i Samoa le oi ma le fionga i tapau ma se foi o le fautanga i le ala taua ia ma le tapau le fano ia pe mafai ona fisoasoani atu ia ua tangisia la ulu se va ia ngoto o wase Maota te le foi le o se hol e tapu vai tasi uma iai ona o fuafuanga o le ua alu le latou faamuamua le poloketi pili o tamaiti aʻoga ia ma faasolo atu ai le universite ma nisi o fuafuaga ai le gata i lea o le antinaʻi foʻi lele o le faatoʻaga ia ae ua palasi ai loa i lalo ma le fale komiki sai ai ma pala matulu faafofoga na tunuu lalala lea ua tagi ai i lima ona o se naunau taʻiga ina ia toe vave faia se fale lalala lea na alaina au afaitasi le tofā ma le sosoga o le a tango au foʻi suli ma feoi e le gata o le fioaga pitonuu mo sula i sa tupaitea ma le itumālo ia i le atu laulau ma le vasaloloa ia e le gata i lea ia o le faaogāina foʻi o lupe faalele ma iso tama fanau o le matou nuu foʻi oa ia o le sa tupaitea auliuli o lala foʻi lea na talosaga mai ai pe mafai ona tuu faatasia se faamoemoe tama fanau uma la afa pe o le te mafuta mai le porokalame lenei a o oe o se saku paikea po fia lava fia kuala ukala lea o le tautua foʻi leu te faia ia o te vaega u koe pekogu o ke koe saku fia foʻi ioe o pitonuu te tele i e tolu ia e uia ua taele ma gavai lava le pitonuu mafai a latou faiga faalenuu ma la atinaʻi a o saku paikea o le aiga e tasi ia o le mea lea po fea lea te mafuta mai ai ae taulou gafa ia asiata ma Samoa leoi tapaau ma le mamanu le ala taupa suli ma fioi alolofa mai le faamoemoe o sio tatou tuma se tatou pitonuu
o le fale komiti po se hol tele e fia tapu a au tasi ai ia vaenga uma le fo ua fa o mai ma so tai ma le fionga fo muina lale vontalo ia o soli o le tatou nuu i suafa me se fo yo ele ma le tatou au fa fia le Pacific Club ia e tongi ma a wa fo ile fa mo mboi me le afa pe o le te mafuta mai le nei tai me o le fiafi ai o fo se wo ma se pa anga ma mai ke alo fa fo ia ke o mar prokalami ia le wo fa tala ulatu yo e wala ke mai ia ke e te la fo sa olava le umona to ia vatulo le tatou et le male fa tangi ula mai le matou pitonu isa tu paitea o lo ia i lava fo ile account le tu malo le pitonu e te la fo ia la ulava se le di mana tua a fa pe mulo lo to mai lo fa mai ja umar program o ke alu Samoa o te alu e MC le fa mo se o matou pitonu o se ava noa ta ua fo ia o le leio le meo lo sau e ke fa so ile la lo langi ma le atu lau ia ala fo ia anoa le tautua mamana ia i tonu le nu ai le foi se me ala aka ku ke le faf ia ai le toe a vese tautua e toe atina e vaenga uma me ngala le wo fa tala ulatu ia wo ma pele ma mai fo el nei fo i porkalami ia anga le mai ai fia fa ma pu ela la u fa fetai i nei company fo i mana yo uso ta mari i fo i o Samoa fa wo nga ala fo i maftanga ai nga taile ia oni fai business ia le fo ua mua lava ia ona fisoso ni mai manga le mai e fisoso ni mai tau lima ina le fa moe ia peilao le tatou LM4 mori la fa malo group LM4 group mori la fa malo ma la fa taitele i le fionga le pulisili ia le fionga ya le sa a pulu Tyrell ma le fa tu meta Tyrell ia ma le no fo yalo ai me se fo o se la to o nanga ia le fo ua tutu mai le tau au wale lango suai no le fa moe fo i o sio matou pitonu ia tau wala tu fo i so ninga awa ia le tau ava me no le fa moe ai ma tu o nanga nei a fa pe o le te lungo le porkala me ai kausa ili sa unga luenga matulanga fa pena o le vano le ya le su ai sa unga luenga wa o le ata tala le la tu la main office in nei manukau ile ono Toluiva Great South Road manukau o le ofisa le sisila mai ai o le ofisa autu le la loi Hamilton e fo ofisa i tauranga now e ia le o nanga le Alliance Recruitment e sa ili ai sa unga luenga e sui ai sa unga luenga o lo ia fo ia vanoa e mafona e apalai ia a fa pe wale vanga ile la vai nga luenga le ki fa ia ngai kaimi ia so ta ila vai nga le LM4 ile la to o nanga le Alliance Recruitment sa ili ai sa unga luenga le o le officially te talaina le masina fo le la to la le official nei ilunga i manukau e fo ile la to o nanga tau so tusi pole oyonox le to sisila mai ai o le ofisa su tusi a fa pe fia su e mana o mia se so ani fo ile le mo lo business accountants ma vaenga fa pena po le vanga faile ka le sia ile yesis ka su e kusi ia o lo tau wa fia o me tau tax vaenga fa pena mo mia se fautuanga mo tu langa i taxes ma vaenga o fa pena tau su e ngatusi ia awana e misia le o nanga o le kamali isa mo ma le au fa nga luenga ia le ngata ilea o le siala to o nanga e whaingo ino le Puatala. Draining Limited e upskill sai ia tūlanga o ngā luenga a whapea o lau pisingisi wa le vā o ngā whikipu uelei e le ikupulava. Ia tasila le au o nanga i te tango au iai. Ia upskill lai tūlanga o pisingisi ma louto mai. Le ngata ilea la tū te whaia o ina mo driver's license. Ia me se fo o legislations and health and safety compliances ma mea malawa whapena. Na ua ilunga uma ia la latou info e te so ta ia. Mori fo fa malo, nga ta fo ile fa tai fo ile va ai law firm. Ia, me se fo ia so ngale li lo ia to fa va i malai asiata anti na e va ai le lunga. Ia ma le va ai law firm nei au kilani a fa pe o ngai ka usu e se lo ia. Ia e alofa ko e fa maongi ai la walunga le to mai po sai tia oi o lea tūlanga fo liwina mai o whanau ma vaenga umala whapena a wane ingalo whafso tai ia le va ai law firm po le o wha ili swafa a sia tatina e va ai mana tūfoi o le uso lea o le fionga ili sa tele rapi va ai ia and the va ai law firm it's one of the veterans in terms of law ma tūlanga whapena
ia moli fo fa tai tele fo i le Tasi Market ia le uso le sunga fa fenga ga reverend to le fo nga tele ia o le au nanga le nga tele Pacific 40 mali talo fa voucher ia fio nga le pepe ia wa fo i le langolongo sua ia la tua i lunga le fa sala lunga le nga fo i mar fa sala lunga le tatu o sa fa tel nonga male fio nga le minister le fo stand by mai sunga la au le mali to pe mai ia fa silanga le tau sala online na sio matou pitonu bo sulam pitonu isa tu paitea Lea kau ko ia I Va'alepa ma suluau I whakatola pa ia ma sao Samoa o oe o lea kungu kofia. Iou mamalu kaulangi whaaleanga ngu. O pa ia apo ngaka whaale malo. Ai makua le kuu iou sa whaale kala le nei a wa ainga ngai le ike ale malama. Ai moa yonga mako ukaia le ko akavai e peio le whikalai ngai le fioanga o le ka okolima. Nga mo iai le kapaau o le ala kaua. Mau mako whakulou I le ngofo io I ku malai o Samoa uma e peio le kala I le kongi a runga ngari. A wai whai ngaka o oe o le au mamala. E ke safia o le whai oa a wa o oe o le oloa. O le penginga o oe foi o le pale ma le asoa. Ai mapuangela ia I lou ko mau ma lou ko whikalai. Ma la lafo lou kaulai manolo Samoa le kungu pele. Ai sei failo le kangi a lao le kama sa kau whanganga I le ala kaua, ma kau kingo le solo le kamaloa salafai. E kusa ai o se ko whanga au whau mane susunga wheliuli wai le pa ia I ainga makapa au. Au se whau kanga I le ngofo a whalu polu o sio mako ngupele, o piko ngu ma mosula I sa kupaikea. O le pa ia lava lea awa le susu o le ainga o Samoa le oinga mua I kofinga. A fiolalo le lilo mayamba makapa au. Male ngofo I kuainga ia ki oe le ala kaua. Kulonga oe asiaka o le vai malai o ngā whangua nga e kausi makele. E mako ke bala au whaaro alo kuai I lupe whalele, makamba whangau umalava. Whapeo mako paolo mangafa kaukupu. Mangafa siri ilangi e manuai le ngai ngu o sa kupaikea I Samoa, marelalangi ako. Ai mai se o pele ma paanga le ngai ngu mako ke kiwai. Ua kangi si ai la ulu o se vaa ia ngofo. Ma momo o ai whaalope o ngau maki mo mesini. E ala lea I le fia fausia inga o se mako hol. E kapu vai kasi uma I ai wha moe nga whai ale pa ia o le fioanga I piko ngu ma mo sula I saku paikea. O lea wha kau I ngai la mako wha moe sa iri se lengi. Po ore kausala online. I le aso wharaile. Whao au kuso lua afe lua se furu markolu I le afiaka. E makau ke valu sia ia au le whauhangana. Ma whao lolo ma au I sau walofa sa saafua e peio le kala ia fiki mau kolonga. E ala I sau foai ma sau walofa kulai. I la makau whamoe. O afionga ke riso. E siri lava le manguia o le foai ngai lo le ngaki kalia. E po o lea lava se lengi e ki a aoinga I le aso Samoa.
e mākou ke karisa paia whaakua o ele ma le loko whaakai. O upu kau mawaya ngā whangua i a kupai ma kau ili le ala taua. Alua maua ao ma pāpā o le kaua. Ia sungu i le ala whale whai malua so kanga i a inga uma o Samoa. E whaamoe moe o le a kako umirikingo ma mulu au foe whaakasia i le aso ma kupoinga. A wā le whaamoe moe sa ili se lengi po le kausala online. Asio māko ngupele o piko ngu ma mosula i sa kupakia. Whaafikai Samoa le kiki whaikama. Whaafikai le anga le lei. O lau pulele. E whale whaia te oe o tumua. O te whatusaina o le nei tai au sili. O le tai au tupa i matau ili. Nasunu i aia. O le nei whamoe moe o loo tatana le la hoi nā tō sau ke sosoane i Samoa. Mai soo se atu nuu o le lalo langi. E whaonga i soo se pole tupe ma soo se au nanga la whatupe i Samoa. E pei o le Western Union, Pacific Easy Money Transfer, MoneyGram, ma isi lava au nanga. Pau lava o lea ia sao ma manino le leile ingo o le receiver. O le tangata e talaina le seleni. O lea e tatalo tua i wha mole e la fo uma i le ingo lea. Ali i ma whai pule o pito no u ma mosula. Ma le numero o le tusi tupe pole account number o le lua o Tasi Market lua o iva. Ma o le whaasara lau tu sao la vai lunga o ala te whaasara lau o le Bluwave TV. Whaatasi ma le malo studio live le nei wha moe. Ai o le amatua whaapia fia oe e le whairi lau ilo mai le motu tele i sala whai. Le best lava i Samoa, the one and only, le Pacific Love Band. Ai mo nisi lava o whaamutalanga mo le nei wha moe. E mawhai ono e visota i numero nei. O le pitu lua ono, lima tolu ono, pitu lima lua whaiva lua tasi. Pitu lua whaavalu tolu. O le pitu lua iva o tasi ono. Asia tu Samoa leo e te pau whaapele ala taua. Ia mako ke mangaku lava. O le akali sa paia ma le loko whaawekai. So mako kamu whaiaki. E o ngā whapea leo se kala. Whaamanguia kele o kou. Whaawekai fo i loko maau. E ui lawa ingai le i o kai au e amaka inga lafo mai. A lea lawa o mako maukingoa. Se o le akele o le amako sa uma le ola lau whakaukainga. Ia, whaamanguia le akua. Whaamanguia fo le akua ka kongu. Manguia ni ngai a fiafi ma le whaaloalo. Ia e mali e le ala taua ia e pese. Mala ia mali e le vana sisi wa whaamava e ua whaai ula upese. Le vana sisi wa whaamava e ua whaai ula upese. Are you ready? Ia, pe o whailo antu la matanga o le poro kalame maua le no have so tai e foi. Ma le fioga minister fa toanga mwhainga whaiva. Ia, o le fioga foi le tai fono. O le whātua tua le tua Samoa o tasi o foi o le sui tai. O le malo le songa i le lauli le mali e toa le watea Polata'ivao Schmidt. I lungo le poro kalame o le tautai iae i le nei vanga o le afiafi. Ia se i tāpatu lia le tata, ia matau apa fo i se ia mai se whaamaninonga, ia o ni nei mea o tō fo i matala, whaamanino le nei fo i vai aso. Tu sa i renga tora matanga ruenga o tō tāntou o turu i Samoa, o folofa, whaatu lima ma whaafelo i atu, i lau whiongan minsta le nei vanga o le fiafi. Ia, whaatalo whaatu i le ngang whaaloalo i lau tō whaalawai malaya siata. Whaatalo whafunganga ma sila mai moa Samoa nei futula o le aso. Ia le tua, ia le teritununga, ia o lo manuia me uma. Tato whenga i fo i neia so lulu ma whaivalo filima. Mai lava tai au wa sola, ia o mari nei teimi o le. Tato wa fifi, teritonu lo o toto le tonu me uma. Ma loro so i fo manuia le whaafonga mai e Samoa lo o mani nei whaasara launga le lalulangi atoa. Me si fo i Samoa nei, tapo inga mau o wale u whenga luenga le tua. Malu fale tunu ia matulanga fale malo so fu manuia i lau tō whaalwai malai.
Ia tatou fai faatalofa i le agalelei ma le agalofa o lo tatou tua silisili taitaina mai foʻi lou soifua e mai se o loo faepa faavaasavili o aʻau mamao le tatou atunuu ia i luga foʻi i le polokalame ma e fiafia e mulimulitaʻi ia lenei auaunaga e mase foʻi o taimi e te afio mai ai auani faatalatalanoaga ia e maratu foʻi o loo manuia mea uma ai e le talitonuga o le a tapapa aveloa ona onai vaega e fia silingi ai le tofā i lau fionga ia auani mataupu faamalamalamaina o le matagaluega e maisi o si o tatou atunuu la muamua atu ualaga o le tā update foʻi o lenei vai aso ia e afua me afeʻai le asogafua i le amataga nai vaega na maitau atu o lea na maitau atu le tae ao po lava segisengi o lea na usuaʻi ma faamapuʻe mai lau live le tulaga foʻi lele o le malaga atu ai o le tatou ofisa o faiga faiva e koe kakao kakou po le faalakaia neo o aso o kala ikiki se iwa tuala ufa fisiri lea ka ke vaai e faasingo me laka koinga pe a pasi le leidi Samoa ma o pole o a uma nei mea a le wo ka vaai kunga e le ka ua ri o pole e mawhai ona e tau tala mai le vaenga le whamon mole lo fionga Ia, whaftai a siata. O tūlanga lava ia tau pole whaalalatei a pole whangot. E lua i le tolu i tua inga pole SS. O pole te tau le moana sau. Ia ma pole te tau i le alo. Ia ma pole fo i e whao ngā i lungo wa whangota e whatino ai whangotanga. O le mela le wha solo nei il mtanga luenga. O le toe whapipi ina leo pole i o ngā saimi i pole mamao. Le ai pole masao pe whale rima pole i sa la whai. A sau, sa fotu, sa le aula, a sa le anga, o tanga, palauli, ia ma whale alupo. Vai mea vau whale alupo ma sau. Tumua nei, ia e eilio luenga, o apia, piula, anga i whalewha, o alipata, ia o whale alili ma siumu, ma le atu whale la tai. Pole la na asiata, pole na anga i eita tu alia. E o alia e whai ele tūlanga voile o le puru po le mai ma tau voile e ma whai eina maua i ala poa alpakoa. Asi, ia big eye, yellowfin, bluefin, ia mai ala popoa umana le whai ei leina. Me voila i leta toso ia leina o whangota. Ia e ei foi matūlanga o parumalau ma me whapena o no ia lana e mau le loloto. Au ia na whasalala watu i le wabeao le sa mato iai. O ia na e maua i tūlanga o pole whangota la lata. Vaenga na i tonu le anga i le mailava i le matawhanga se i o atu e o wale titi atu matua au. O pole lana e wha sanga tonu lava mo na ia tātou whainga whangota fo i e o waalo. Papau, o matau, i o toso, o ofe, ma me whapena. Lea ngā mena i o pole, e te tau mai to i ngā maia ese. Whelava sai, e taula i le loloto, le ta ele le moana. E tutupu ai limbu. Ma o le fele solo o maia e tautau solo ai pole nei. Ia, o inala e o mai ia ma tutupu ai limbu ma tautu fu ai ik. E peila se o whanga o se mea voile leo mai e tau ma mafa limu nei. Ia manonofo ia i pe o tau langa o ia. Ma le mafu anga na ua manatu ai. Wa tatau na whatino me ia. Ono le tūlanga voile wa le va tau sanga o tatou sapi permele na o tatou atua whanga ia mai. Le ai masesi a me lumatu. Ai ua manatu mo le whaawawina o le tamau a inga ia maua pea. E ma le mena o le tātou te tau mamawhal tātou ngā tupulanga. Alu nei la, ma lo si mai lava swing o le tau, o ngā sami o mawhanawhana, o malulu, o mawhanawhana, me i leia. E ala lana me ia. O me ai. Ia o mai lo la le taulanga ia e tau mai i e pei o leo mukuka lea i, ia no nofo ai roi na.
O le mawhau ngā ato tanga luenga. Ia aua nei o tau mate leo whaiva. A alu le alia e tu sao al mela i le pole. No foelo i nā, whangota i nā, tele ia fo i mai. O umaltu e ngā whaiva voia sa voia ka koe kuri raku. Ala mua ku i pasi mai, waku i sau i, waku i o sau i. Ya, e per koe ngā mena ua umane lava. Alfe masa wa iso. Ai umangele ima se mea. Makuar kala vole le pasi vole le makongu vole falaka ya so pasiet ko ingo kali. Ai umale so e kus ko ingala pasi. Fia risco per ka pasi. Afe me mer kala nga karinga sama senga pasi. E le se kupe ngal papa male le muri se pasi. Ya le se kupe. Yer ko nga mela nga mo le o le ofa solo a koa, ai rengi e maua. Alfa mo moe na, ina ia maua i alelei mo le turu. Ai mai sa lau whaiwhaiva, o pole na ia na wha solo e te tau, pole o le alo. Wei malawa tūlanga a ole au alo, ia, va alo, va mea ia, o ia nga iai. Alfa mo moe na, ia maua tūlanga o taulanga ia. E no foi lava mta mi milo ai foi i lo nga sami de la tata ai le pole le tu malo ma sa fa solo mai like sala fai amata mai nai sili nga utavai ya o mai do manga o le fa solo i piula ma farfa o le fa solo le tu ale pata na isi umu fa solo mai mato e fa umai sa vai mal tulanga na le o ye le fa pingo tato pole fangot o tele ia me se foi o le au fa fongatu i le au ngā pole lono winga tasi la lea tali po fofo o le mele o le songa kafanga mai o melili awalo no winga o le lau o atu nei tautai o le vasa ia wale ingi kamala popo o wale ingi kulo ni tūlanga ia mawai tau mafa ia alu lo mare melili i le vaku e le mawhainga mai ai nei fafu ia ai whaafitai le whaato whaala inga le matanga ruenga me se whalo whiokan minsta mai tau atu o lea wa o isa vai le tūlanga fo ile lo le whaalinga lea le matanga ruenga potri fo ile po tūlanga i pa moa malafu moa me se fo o le alo na whaata ua o le vaenga lea e me se o le ua masi i le motele isa la whai mo tātou a inga isa vai o fa mo lava o fa la lo fa tukula ia a fai lena fai fa linga i pot e ma vidi le masini futi mo ai u pot e foi na vidi sa vai e le fa pena o pot e vidi le masini futi mo ai le vidi ai sa vai e tawana lu fa la loa la le wala le fa yai fa fena fai o a me yo fatino o fatino me ai sa le fa ngai mo ya soia a soia na le pen wa paulea ya tuuro ye mala ya pagona al mesa fero ima mo ayas al termine ya le ya tato molo la pele tu langa manioka fala ma le telo isi me le ngosi me ai no wina le tauna to ye se tato mo sa mo e te pa ya pepeti ya mala wala voi le sa fala ulo ai le maua fua motu fua ma mai ma fafo e masindi o maso na ole me voi le ole ala lata ina tu fua le matua moe na role tu fua il busa e na umolo le wa la lata wa doa le moe o la tauna na alu te tau e na fato adu le e tate le al tau over malvayat e fato ai lolola e wata eita mai momo mai al mele ufai e te lolo tu fua a mai fua mo e fa fua atu i masini ina ia vave ona toi fua ma mawata mai mo e fa tupu ma tu fatu e al porkalame na le alu te meni ma e lua porkalame tele lo fatino e mtanga luengo fatu anga i tail tatu mtanga luengo le livestock e ma le porkalame le fa alu saina
Ai tō te vai mai e lau tufa moa i por kalame la saina tai sfuru moa ma tanga me ai ale tangata le stala. Pa walau me ai o fafanga ma tausi. Ma por kalame la e te alu fa fo me ia ma tau tu fua moa. E ona mai lola i o fua moa te fai e foi mo to e multiply me mo isi. E pe to supply foi oi. E pe o le talale o te no pe fai. Se fafanga o moa na tau mafale o moa ia so. E lea ia ma se mea o le atau fiai oe na e lo fai o lo lafu moa mfafanga o moa. E o le mere nei o le alu whaatau le moa le whalo longa la kurole o isa o loko mumu anga lungo fungofo vai ane whafunga le tunu. E pe ona vatua lau lui. Fafanga o moa e lima se lau. E ona tau mafale o lau moa yaso ole vai yaso. A vau si le fia sa fai e mo meto tia wai le tau fasinone i meo meto tia kukaire me moa. Tatu o le leia le mana onga o le supo moa sa moa. E mai sa o tōna e lala i atunu ma mau. Ua misi a o tōle mene o le supo moa sa moa. Ia, o le fai mai voila i o ise ua mana i ane mo palangi e malu. Ia e malu. E nga oa. A le moa sa moa. Ia e fefeu. Ai masoa, e na o maso me ia ile. Tau mo faina o le atunu, ele mo wai se whaama. Ia, ai e te malie lava i le suavai. Ia na ue a pukama o le tomato, o le fiu. Ia ma umanisi me te la ue tonu lau pele, kapisi. Ia sa wala ia pa wan mele saka ia malure rei mua mua. Tau mawhale, ai wha mo na. A me mo na tanga luenga ia fatupula ia tulanga o tatou atina e mo Samoa. Alo whaftai. I oe e ui ai le tele o tausanga e o ese mai ei. Ai le ma whai ale mo o i mua whai maso si o tatou atunu o Samoa. O le atau atu i lau fesili tulanga o manu whaala fuava tulu whaafonga le atunu o Polata'ivao ma le manu ai niu. Te loa tasi le whaafita uli e le fou. Ua makua ko longe ai le au fai whaakoanga ia e mai se foi. O le hase fesoso ninga le tātou matanga luenga ai ua whaata oto foi ina ia fesoso angi ai ngai fai whaakoanga wa iei nisi ua utara noa ai. Ua makua foi ia le fia fai whaakoanga. Onga o Polata'ivao tu lor whaafonga le tunu. Ia mai se foi mangwa ingiu ma vanga whapena lo fio. Ia, o le whaafita auri nei e le la ititi le amata mainga o le tātou whatamala. Mai masalopo le lima i le o fitu tausanga taluaina tatou whaieri whatamala lea mai le te whero wha ia voini upu. O le mele nei o le tuu whatala loa pua. O le to e tuu saia pua a o tuu whaulo i whafo. Ia, ma le mela le nei ta loa fo i povi, ta loa pua, ta loa so whanua. Ia, wo ai la manu whawhanga nei. O toi o lava toi o sofa ia tatou me tuto ma me whapena. Mai se ale talo, tamu, ufi, manioka, talo palangi. E o leisi tu na whiseta isoloni tau. O le temi voi lea na whaere por kalame voi lea leo leo umawhana. E si fia lea siata no to fuas fai whātua ngai ma siana putasi. Mali. E leo le maanga po le alava. Sa iai le mele runga na lima. Ia, sa whai ama te e tuai le wadi ia. Aivao. Povi aivao. So whanua aivao. Te milane nei. Wao uma nei le fia se furu a feo whana le nao ma whaleanga. Ia, wa tu nei la tu ngā mena le te nei. Wa matua i lei ama se mea te tango lima. I erwhai whātua ngai le sau le sa wele. Leo so whai e manu whalafua. Me la vai sa tauna whai. Ta tauna tu sai uma tātou pua. E mai e la tu ngā mena le a whapera i nei ni nei whana sa le laisenea. Mai laisene e te whaafo i pia whana tangata e. E leo ai e la tu whātua. I le taimilare nei asiat. Ua matua i whaalafua mena le taimine.
Ua matua i la lau fai whātoanga le tūranga le mena. Ma e leo mapu ai la le taimi ne le vaso le sa tera no ai le awala e fo i ai. O le fo fa solo por kalame al mtanga luen. O te ta pa le tūranga o le au tutuli e le tunu. Ma ua whaari fo i le tūranga o le bala uria o le eitu malo ma le eitu malo o lo afia. E toe whama o popo au tutuli. O mai lei o tūranga Pito Sili o na tāra whengai. E toe anga i whai valea. O e pei o aso ai al whai vol tuni. E maua mai eila tūranga o le whatama. Ia maa o lo whasolo le teimi nei. O umana mai a susuenga a le malo Australia o le whai pulo keti. I le whausia o mai lei pua. Ea o neti vo ia PNCC le runga le YouTube. O lo iei neti na apa u ia ua maua umale lafu i te tonu o le sisi o manga o neti ia. O le si tūlanga o le meta o fatu peini fatu tali e vo ia tau ma mawhaipua ana o na nālea. Ea e whaikete vo i ona e awhia i maisi mea, e awhia i matai whau ia e whao ngā tu tonu pua. Ia tonu ne te whau a awhia i masistanga ta whapea ia se mea ai. Ai leo malo lo le mtanga luenga i le tapenanga o le mele anu. Yo, o lo matua tutua ai le leili taimine nei. I le whatinonga o na nawhila na ma le songa fua sa whaasoro le tūringa ma tolu le wha pua ai vau te teli. Na ma voi e matua si sili a nifo. Na uma mai na nafi. Ia le foi whaatari le whaiva o le so. O whaasoro uma mai la vai tu malo o lo afia. Ma e te sirifia foi e lava ia tau le lea ma tamari i foi o tu malo teitasi. O le la tau whaiva lea o le tūlanga o te tuli. O leo puarena. Ia malmera leo u whaatara sanga ina leo fisa leo leo. I le whaatara ina o tūlanga o pulu. Ia maa upenga e o tangatai e maave. O maile. O mori wila. O walesi. Ia ma mea mo whapena e whawhengo fiela tō ngā luenga. Ma o lo ipe iai le tūlanga o le mta ngā luenga ina ia o whaina fo ia vave. Ua matua te lele fianga mo la whai whatoanga. E le mela le o le to eise si tu eru mamau o mai e uta i sa uli e whai whatoanga e le te telefo. O le tūlanga le manoa niu o lo ua ave fo le whamalo si i tūlanga o le whono whawai. Ina ia lato matei tu e le mawhai o na tātou o la whaalangolango pēa se ilonga e o atu le mtanga luenga. A whai o lautonga ngiu o la vea manua i niu. O oe malau mtawhai o. E te fio ifo e ta pena o ngā ngiu ma mea umai whatatia. Wa tātou ilo uma lava le awala e whai ele pu enga o le manua i niu po le avi vi i le tupu e whawhita au o le te solo le whamai o le manua i niu. Mai wa levan tātou tāwhi fili ma le nei fwoi whawhita auti. Lo e foi so sani mai malo Amerika lo fa wiatu ni si foi fa la tonga tu moti le wipti ngal be fa tasi montanga le fa mo moelea ina ia ma fai on tineia ma fa le ia tu lango tato niu ina ia to mo fu le le ai me se fa wo pe ina ia mo per tato popo ma so popo pe ia ma me fa apena mai fa il tato tau lumango le atina ino New Samoa mtato tau mafa. Ma lo whawtai o le. Lau manino le vaenga lea. E ifo le tari jonunga a pāntu le matanga luenga. Ia po o le malo. E mua awina ia whaiva whapenge. Ia ele tau wilo o le ai le fua mao ma le whaitetenga. Ia ila tau o le a filifilia ma tō fia ina tau ala mai ali mwhai pule. Ia ma fisoso ni ngā malo le malo po le alava e o i whaile ngā ruenga le a mesiale turi ngā Polata'ivao mwang whapenga. A wapei a tau tu ufau fuile le kai kasi nga ke ile ua atu ioe. Fesasi ia iuka ma ke uko isa se a ile le puru kasi a lea ilea. Ai a mana ia fo ile fisoso ni ngā drive le malo ma le mata ngā ruenga. Ia la ua o a ma le lantou loa o le mission ia inga ia fa umba ia ma fa tama ia le tūlanga o lo ma lo lava fa teitele lo focal minister o la ofisili e fia ala va atu ile miliona ma le poloketi
le ua savali le tolu tausaga ia pale mai le faiga malo fou o le fesili lau fionga i le teʻiteʻifono o a mai ia le savalinga le faiga malo fuafua ai i folafolaga ma taʻutinoga sa tuuina atu i le atunuu e tusa ai a pale mai ma le faiga o le polokeki o le milionga ia ma le tufa ina atu o le miliona ma vaenga o le amwhaiona ausia i le ngei polokeki. O le a se update so far now me whaiona e sau noa mai ai ua whaatau nuu se vaenga te le po se vaenga a toa foi o le neita utinonga i le mamaru lau tero le atinu. Ia, whaftai a siata. O le poloketi le taimine nei. Te manatu a umana whaasafua i tua le tairua se la wafe. Ua le aise i tu malo e le o ieiso na fale lisi. Ea po so na fale mautu. Ea matulanga o tangata whainga aluenga. O mai na motu le e lua se lau wafe mo le na ma la ua whasolo. Sa tatala muri nei le fale ele ana whataltali fo i sala whai ia sa taua. O singana no mele lua. Talam sa fotu. Ia o anga ngai whamaunga mua. E ia ana i tu malo lo poloka. Ona o le leu sta ia lava o whainga whaavaya ia e wha mautu atu ele mtanga aluenga. O le maulava ia le taimine nei. O le ua mai tua le valus furu, le ivas furu pasene tu malo ua abele la tota i se laulimas furu wafi. Ia e leila loifo fo i o le fitu se furu le valus furu pasene i tu malo ua motu i tua le la to fase la rusu li mafi. Ua mua. O le whaatoanga na le miliona i le si fase la rusu li mafi. E leila loifo o le 5% i la tau o lewa mai ana pasi. O le atu iei atoa i fo i le la tau miliona atoa. I le taimi e le tapunia le talo le tupe o le tupe whaanganga mo le poloketi i le talo le tupe le na umatu nei. I le vai mamau la vai e tūlanga o le whaso solongo ngā luenga i la umaitau. E tā ua tele le mata i tu ona e tufa lava ma tofu lava i tu malo ma manaonga. E le tutusa o ma manaonga i tu malo. Le lava lai whaso soro le mtanga luenga le awala ina ia tutusa mea e tau mai. Ma mea o lo whaarua i tupe. E iai tu malo le o mai le soro poloka ona o le whaafitauri lea. E se mea na tau mai o le a whaarua i tupe. Ai wha watu tupe. Wa ese atoa lea lai poloka i nei tu malo i e tonu. O le pā, ea o le au waa, ea mawhasale le anga lima. Na, o lo matua te le whinaunga ono le men naval nei o le tausi sia. Whenga wha vai ma mea i e wha solo atu. O le vai ina le lei o le tino i tupe le me te tauna iai. O tulanga le tupu mai ia sanganga wha. Ea, wa silfia fo i o nuu ale sae no nofo maina i tangata fo i a afkasi. Ma tangata ele o se whaina atu u mautua tātou wha Samoa. Taila vai ia tuala masalama te vanga mai fale ia o le nuu ma vai. Ea, ele o mawhai la o na fetu na i le tūlanga tāla whengai. E vase tonu wele leina i le whasoa ta tau ma le whasoa pāleni. Nā lai pisai, e tau whao malo, i le nuu lei tai, le nuu lei uta, i a alu whao moe moe. Tau na tala noa le leile a wala o loo watu e whenga wha vai ale malo e lima tei nai. O whasana le anga lima, nā watu ale tupe o luse la wafe o mai le soe le o mautur tari mai. O whena whaari mai tupe lea. Whapena fo i le tu malo le pā o mai le soe le se tari mai. Ana mai tau la komiti. E le mawhai ma le te tau na poloka i peitu malone. A whapea o le mawhai e lato te fono ma lato komiti o na whawhai bloketi. Sui uma. Sui mai te fono ma komiti e whangai oi bloketi e le tau na poloka. I le mai tau ia mo le rumanai a siata.
O taunu uma le whaatula ngana o le poloketi miliona e pei o na fola ina le tunu. Lea wai fafo a toa le miliona mua I to tonu le lua tausanga. Na o le lua se la wafe na ave le tatou tausanga mua o na le whainga o whainga whabae. Ali. Pa tau whamautu. O le la ua lola le tausanga luna lua. O lea ua o vatu ma le fasu 5% I tu malo wa tola to miliona le la ave. Motu le tausanga a luna lua. Tausanga luna tolu. O lea ua tatia le si miliona. Ya te awa ia malo tu malo. E tol vaanga muri o le mato fase la urusu li mafele te toi. O le miliona o le tausanga luna lua. O lono winga o lau available balance la iai mo lo mutu malo. E tasi le miliona. Fase la urusu li mafe. Mo a ia. Na voi lele mai la paleni o le miliona lona lua. Ea ma le paleni o le miliona a tole le fa ngai. Aure tu siri na tawa. O le mai o le lei, o le muri tai o whenga wha vai. Siata le te taun tato whata mala o le tamau aingo le tunu. Ali. Tauna vai le lei tupe la ina vo ina o tanga luengo tupe langa o whenga wha vai. Tauan tato muri tai. Ai foi me te tauna whetu na ilanga o le tato por kalami tau amata. Tana le vanoa po le alifina ngalo I tu malo. Le alifina ngalo I tu malo. Vaafi, vafangota, pasi, loli, masini, atinae, farpiliki, farkamuta, farfanuinu, o a mea le tu malo. Pule la to, a wafo yo le latina ia, mafau le tu malo, ia woni e vatu miliona le angoto. I to tono le 5 miliona le a ua ia malo tu malo, o te mafau. Ia umane la 5 miliona mo al pae ingre nei. Wa ise me uta vidi mo se tupe. E te tata ia ise me fa tupu la ia mo se atina e mo se tupe le tu malo. Mai te tono le 5 miliona le nei. Ia ma lo ma fo pea ma fa wa senga pel tu langa sirin tal fe ngai ila ula mai tau. I tu langa ploketi le miliona. U fa tau no le tau tinonga. E ui ai I le tele o upu matala fai ma upu le tau nuu ma uma mea. Ia, na tau solo musa I la uri inga pisa le se me la u. Wole a koe ka seife ngai. Ia, ona wa tau nuu urfa moe. Ia isi mea peo na sa no aipo ani si tau tinonga. Ia, siata tele manatu e ea wauni mea na lai mori maule atunu. Ali. Ea ta o le tu. O lewa ta ti ai ia mea o tu la mai le paketi le na umane. Ia, e le urua teimi fatoa o Samoa I le tasi miliona I tala fata tau tasi le piliona. Mali. Tasi le piliona I le forecast tala fata tau tupe mo le urua teimi. Ia, tasi le piliona I le tulanga o le Foreign Reserve. Fatoa o le tatou na mea. Mo le urua teimi, wa pau mai tato ai talafu mai le tasi le piliona tesi mai le lua I le valu se lau miliona. O ina asiata, e fua iai, le ngā luenga le whainga malo le fatin. Mai le luluti, o le a fianga I wha mai, ma mea umal taunga tāra soi fuanga, maru I tau ia whainga I matato. A le lava ua mawhaina tātou whaatino ina matati. Sa le tupu mua I le taimi o le lava o le whaso. A le lava I atangia le tūlanga o le lufi, me le lei mo le atunu. Si I tongi o tangata whainga luenga. Pa u le tau le LTC mo le vai. Pa u le tau le pasesi sa vai. Si I le pensione tangata matatua. Fai le pensione a tangata yeimana o ngawhapi. Toa ele whaia mua. Ave soani tangata whai pisinisi. Light, ave soani I tangata whai pisinisi turisi. No fola mai ma fau le mele whatulanga atu. E leo to e whaia se tatu ai tā lafu po se no ngā tupele tunu. Au le ae posi mai I le mele tatu te bau. Ai si
sila e tulanga fotia o sola maso wal. Emilia ki nga Emili mai kalaf. A wai vai na taimi ni. E o ila lo ita alafu ala fai ya tina. Lai fa tino a me fai na fai mo le tunu. Mai le o poloka i fa tinonga. O atina e ana fai lano fo inga o le fa tino nei ai le ai ni ai talaf. E la vai fa solo i le lufi di malelei. Ma fa solo pere me mo tau manga o la fa fisiri la siata. Ia fa ftai le tua wa salo au fa tu saina me ie to toe ma salo pe na se lusu pasene. Lusu pasene me ie tau tino mai le ama tanga no fo inga nei talo na al tatu. Penga palota le toe mal to palota mai nei fa fo tofi sa le aula. Tulanga mai si mena o tu mai o iona. Sa talangia fo le mtau pure nei ia tulanga tato va lele to tongi tu nei fo le si se lau mon tupu e talaf. Ya se si sila la o ia el mele tau fai ai ole tau tinonga la vaia asiata pe no fai atu. Moni mau pele tu no. Il mele fa solo. Ya tau rumanga ia le fa solo ele malo lo ai ole lava e tau fai sulu ale ulo minsta ia malanam tanga luenga. E alu al pito la ua tangata ia fatino. E pe o au mlau pito la au. O le lava o mea ai. Ele ai ase si mea. Ali. E pe ia fai mai upu o ongi o le ama le au. O tangutata u talo ma mea. Ia maari lia le atunu. Se inu tasi foi le fama ia. O fia se futa usanga fa putu se tau talo. Se futa la po se lusu tala. E tatou la vole tolu sfutala. Ele te whengo fi. O lein tangata. Ali. Na wau mata mai ke tau mafa apu, matau mafa pea, matau mafa mori ni usit. E leo te whengo fi le alu tangata matua te whenmau manga temi nei. Ma le tele o si tango pensili o mea umale fai tau o loa. E la si la tau o loa palangi atu mauata tau o loa Samoa. Fa vela na ola le fai o loa Samoa. Mena fa maru lua tuai ai ale wala fo ai ai mana e tango fie lau me mata alu e to au talo ona ele to fa tau me ano le market au e tua o e lau popu talo e malau fa to anga ne fa Malo faptai lau fiogal minista ile fa no le vai ngale pe no ofisilingia e walanga e o le atu fo e mai tau e lau fa le au mai tau e fa dai o le wa e fa mani noi i ulunga lule nei vaenga wa savalia ile afa a valia jule ile afa le no foinga ia e o le lau fa mapu e tele vaenga wa au tai ia i le tau pule tele i me ese e lau malanga le no lo tu nei Samoa le sisinga fu e ia kanga o karakala ngo ai peisa utama i survey fo ile i tangata locals ai tangata e tau fo ilele e ka ke whaaro ngolongo le tala noa lau whionga le minista pero whionga te teifonu. E pei e kauli li whari e kau manga o e kufa cash li ka koukupi. Le milionga. Iyo e pei e tau li lifa fo ilele fa mai o le whawhatala lea la wha o tu pea e mai e fina ngalo i tua tu porkalame ale whainga malo. O mai iyo e siaka manga ia ia fufuanga wa ia ngai i wit paelo ma mako sa pelu kulo fa fonga sam ia e manga ia pang fa pe mai ia ku per kanga kai e halu er kanga kai fa taula e pe e sele ma fau fo ile au tele lo foi po fele tau pior apa tu ile ma fau ngale nga kufa mo nka ko kupe o la ofsir ko sa ngai e ngi pa ia ia o tele titia o vantur fa fonga la tu no ai ngai ngi pa ia ngai ku aku yo ko vai taimi ma tu a sa ye se me fa pe nga kufa ngi cash fo ile le alu tanga ia i mani me alo fa nga mai e malo e tau fua ia laka fa kala ngoi kanga kangai pi fo ringa mai sa ku mo se nga me fa man mo lo fiong ya ele ye se taimi fa pe na ta rumenta to feola fa pe atu se fainga malo ya ngai fo monga numero top o mai e tu pele fa ito watin na por fa pe mai fo yo mai va tu pele tufa ya ona la si matou tu malo ma sonia matou tu fa tupe wa o te alua wi su mai matou
investor tu fai mātou tupe mātou whanua lisi. I le whaura ia mātou mena. Ono mena. O me mātou te whai paanga i ma company tu moti. A le lave leo tupu nei. Ono le whaolo ata wale pisatu. Ele i tua ngai. Ana o mātou. Wa tufa tupe. Ea o ni sau noanga tu la foai. Mani sau noanga whaatupu manatu ele ele tunu. Ona ia, ele ia sesi ele mana o le mene na. Ena watu rola ia. Whaile iwi o le tangata. Whatau ele whanupia, whatau ele sikaleki. Whatau ai male mea ea ve ese ai le winga na la ina whare poloketi. Ali. E sila o tupe nei. O tupe le tunu. O le polo misi na whai. E watu e whatava le vale mai ati na e tu malo. E ale ato te vai mai foi o le foi whale anga mai ia. Whai mai na e whai mai le leia e tufa cash. Mera le te sau noai. E le iei se upu whape na a mea le a tufa tupe tu usao i lima. Ioe. O polo keti tu usao i tu langa. Whanga ioi mai eile ati na ino le tunu. O le mera le na tapuala. O le sapelu. Tu lou lava o le wiripaelo o le naifi o le whaila o le wiripaelo ma mea e au tau sa ngā o whao ngā. Ma o mea nai fia vai ei. O le atina ina o le atunu. O le mea nei o le tu watu o tino i tupe lima e le o se whainga tāna whea ngai mo le taibiri nei. Ono o lo mai moa atunu o lo mai e lato tupe e fe so ani. I le tūlanga o le wha tupe ina o le tato paketi. A mai tupe ai wha sofa le te tau. E le ai ma se malo e toe fia fo ai mai. Mari. Ai ava ai mai e avatu. Ai ai le fua e fua mai. Ma o ngā ma wha o ngā leim wha o ngā te tau. Toe fia mai whain so ani mori kumana. Ai pe o upu nā matala nā. Tulau e le o iai uma e le ato matangi se whamtalanga. E le o Samoa uma. Mali. Au la tau fia e le o whai wa elana le mana nā uir paelo. Pasa pelu ma mea, ele o ngā rue. O tua i ngā tangata na e maua mai lor tupe supermarket, market, e matua le ai, masana. E olo na wingo le tua inga lana na, ma e tau filava e le mawhai o na whaia e le malo se whainga whapena o le tu tala loa e whatau tala tu pele tunu e iai lava tu la fono e rima taitai nai whainga whawai e mawhai o na o ai le whao ngai no tupe i le awala e ati na e sa o ai Samoa ai arula tu ngā mera na ala e whai ai whai la le tūlanga o iai whainga whawai pensione o le tangata ua matua ua lavala na tautua i le atunu le nei fia tausanga. E maua si ana mena lua se lau tā la i le masena. Mena nā le tau tupe tūsa. Ia e tamitami atuai ma le tamatiti foi lea ua uma le a onga e leise me whaia ai whātalitari eila altu i ngā mea tu lima le e leo se alofa le nā mori rumana. Ave i eile matatao ma le neti whanota. Ai leo le whawhanga i a ia so uma. Wai umane, tu lau lava. E ola wha sewa loa. E le loa whai se whea au. Ia maru ai lava tu i ngā mena tu solo e a samo solo le awala. Ia ma me whapena, ai pe ono whai atu siata. E se umawhina ngalo. Mali. Ma ma whauwhaunga. A lau tele i o le tunu. Wala tau tarisa paia, o ana whea ai ai tu lango le watu ni waia, ni ping spa, ni sa malama, ni fao, wili paelo, naifi, faila, oisot. Ia, o le tulanga na. Palo whaptai tele lau whionga ua mai o ma manino a tili lea vaenga. Tawa tuana le la, fia fisiringia le whai unga wa au tasi ei le tō wha. Ia asui ma malu fo i lea sa taritalia. Ia le tō wha li ngoa matua ale vena ale, tu wana si i leota. Ia e whape fo i la ia le ftalinga ia mausiosi. Le la ua manino le matau le vai wa talia le la tau fo i tala noanga ma le au tasinga. O le ato e fo i fisiringia le tō whalo no wingo whainga palo talaiti.
O le whailau o mai tau atu o wha manusina le fina ngalo le ingoa matua. Ia I lona fo I atu mato e taliu le tu malo ma le fua o le aia tau aveina e tau ava meina a wale whainga palo tala I titi. O le sila ko olua tu lo o le I pe le I faa I ola ofisili atu walanga ola o fionga I te fono. O le a se fina ngalo I le vaenga o tula I maile filifilinga naito ina nei tu lo suafa. Ia ai o le a foi se tapena penanga le vaenga faa fai faa tu le tua samo utasi e tu sai o le whainga palo te inisio I tu malo. Salo asiata o le taupu nei o le atu sia I lalo le talafasoro pito o le upu whai o malo Samoa. Ona o le tula iese o sui nei ma le japipi. O le talafasoro pito. Mai I le tula iese ma fina wina lo lato I loa e ala I tusa ma le tula fono. Ona o mena tutupu ina ua o alwese fia me, alwese foi le atinu. O le mawhauwhaunga voi le a whailo wa le comfortable, ma le confident. I se au a inga o e iai. Iana alwese lo lea. Mela na rena tupu ina isuia. I le ola e fi na ure mtaupu, o te talia ina le tūlanga. Ono le sa ma whailo o teimi. Awa le ma whailo la tō teimi. O whama vai ma vese au o saulo. Pena foi le fionga I le sauwha pito ma le atinu. Na mato mai uma mato tuto tasi. Almela le tupu ina iusoi. Wa le ma fai. Ono le taimi lava no wa vese ai, ma vese fia me, vese le atinu. Ta sui lo le jabi bitu la funu. Na ia wana ma fai na toe, vese se si fa pia. Le wa tau tino e ale, atu mamau, wa le fia lato pati on le tele o mena tupu. Le te fatu tuaina lato teitai ma me uma ma mena tutupu. Almela wa tupu. O mairo le fina, ulo lato tu totasi. Ai wa tu, ia wa ese atole mea. Le la ufolinga mai o le swing o le tulafono. Na ala na sui tulafono ina ia aua nei tue mawhaintu totasi sesi. O le puipuinga o le HRPP I lana ia tatau. A o le ai eise avanoa e mai ia tatau whai pule ia. Whiri ai lato, ua fia o ese. Ono wale te whātua tua ina la te taima le HRPP. O le mea whauna lena tupu nei I le tulafono whainga palota. Pa le tulafono tu mau le mota. E la ua o maltemire nei. Wa vatu ia su e ngā sui I lumo le o le whaamsinongu. A watu mai ere tara no ino mta upu nei. A whapete whama vai malau pati, o le tara noanga lea ma so lau pulenga. Ma le whelafo la fua inga na whai tu tono le mota fon. A whawhepe ai mana o te e te awhia I pe a tuto otasi. Tari tai o le malo na vai tau. Ele e awhia. E te tuto otasi raf. E tu na isi sa unoanga na whai. E mawhai ala na mato tuto tasi mato pe a whapeo mato mumusu mo ese marvang. E mawhai upu umanana. Na tala noa le whailafo inga al parmen. A e o le taimi na tusi el tulafon. Matua i ese mamau ale mea na maria I ele parmen. Ma le mea o tusi. Le la ua whamanino nei le whamsinonga. O le ale fi nau mai o le terenoanga sa whai parmen, e mal fina ngalo le parmen. E ngata le parmen. Le upuna le whamasino le na whai nei tamari I nei. A o le me apo le whamsinonga. O le tulafono. O le tulafono. Se whama vai loa malau pati, uma oe. O le la fiu nei sui nei to le fina watu. O le anganga na whau e le tulafono. O le anganga ina ia e mawhai o ne tu totasi. A rai te whai pule. O le anganga na whau e le tulafono. Ia e umane. O ese le mena tara noa ai ma soa lau pule ma whelafulafo. I e paremi. A le ua ali. E ese ale mena whai. Ese le mena tusi whaatu la fono loa. Le la ua whai e whai unga le anai sui. They have no other choice. O apo fefi na ua tuai.
Wale fai al fo inga parliament i le ansat. Ma fo inga na fai. Awa mai al fai inga malo tusi le mela mana na oi. Ina ia pui le ia te tau o le pati. HRPP. Ai fasioti tu lo lava. Ai fasioti le ia te tau o le tangata le utula is. Fa leolo na le fia malo na leto e lango ina. O le vaenga faufa. Ya, e fo nei tu la e mamori atuela u fa taimala u fa malo i nei sui. Iva masina. Iva masina u fa tau pepe ma le tau sa ilingo se fina ngalo o fa msinonga. E o e fina u le lato mau a vai nei la tu la fono e pui le ia te tau o le HRPP ai fa fefere ia te tau tu ma ale ma mau. O feo me na e fa tau ele tu la fono fa vai. Ya. Mori mau pele tunu wal mena lo tu puta erne mali erne wa le ai se ia al tangata to tasi ai fa ngala ia te tawal vanga fa to tele ono tu la fono sa fai fa le fa baia upusa on unconstitutional changes of the law ina ia fa I TTI le aia te tau o le tangata. O manatu ia tauna resi. Aia te whawhetai ia whionga fo i ri whaipule. O le lato tuli mata inga. Ia tuli pere lato mau peita. Ua wa ai ma mau. E mai mau fu le taimi e fina wai. O lau sa ule whawinga ina le whamsinong. O le a mea na debate in parliament. That's parliament. Stays in parliament. O le alme la tusi rano tu la fon. That's what they honor and respect. Ia, whamasino Samoa, Taipei fo ia pili e tolu ia tau tonga fiti atu nei. Ese ale mena saunoa iei Samoa, ese mena fina ngalo iei tu malo, ese mena Taipei le pare mene, ese men tu si el tu la fono, le lai tātou te alu tifa i lava le taimini nei. Ia le lau whainere whaiunga, ia, morilo o nganga whaftai, to fale ngam tu ya ale mo vole nga fa tel to fa ya tu ya male fionga ya mau ona wa pule la to yo la to loto ama vai ya ta pena mo fa mo mo ya mai la se si me to ta matea a seta o le ta tino lava suinala ona o esse ma le lato vaenga whaufai, wa lato leto e fia iai. Ma leto e teritonu ina le siusio manga le vaenga whaufai, ma le taitai o le vaenga whaufai. Ia leo e whafonga ua tarimanino i le tō whale ingoa matua le nei asu. Ia, ua tasi ai afa le tō wha i lona i tū malo, ma e lango ina ia. Ia, o leo ua ngai mailo na sa i whātua tu i le tua sa mo tasi. Wa umana fai lona fina ngalo mawala i o mea. Oi per meno faia asiata. O te rei faia so loto. O la alesi meno walu te fisiri li tu malo. Nano la tua fatu ia. O fama vai. Ta umai o topo la alesi me fai po tuto tasi e po te alo e flasi alesi me ta pena e me fama vai loa. Me alo e amatas vang fau fai fau. Ala am tangal na fatu tu ile tu sa mo tasi. mali Le la ua o ia ale ia le ngoa matua lona tu malo le fa melo na tu malo sa fast ya ma le o mai le falinga ale ia cha le so ia le ta pena nei sa sol vai so le filo e mali tu malo tu langa masani angol to fale le ngoa matua o ala io mea e te fesili tanga te lango o fete ia pay for men o fight ya o le la wolongo ina wona nei sa ma wol ma so ta ingam ta tino mai la ri wo ma no fe lo tu malo ma o sa o ni le tu malo e mo moli ya tu wa il fatu tu ile tua sa mo tas e ma le foi la fatu langa ya tu langa o le sa so vai so nei mai fa pena foi la tu langa ya mo ma tu e ave pe ye la vano langa e tau la vano fisiri tu malo
Ai a fa pe o lewo ese a malvang fa fa ia e tasi dal vang fa fa le ele stala lo ia la lo le o fa malu malo Samoa tu ile tu Samoa tasi malvang fa e pui ia ta o tangata ia po le pule ia ta o tangata o lewo ese mai ek e no manatu le tatia pe ia mau matu se fono la tu malo amaya e no fai foi le la to tua mai na fe lo ine le so male fai lo mai ia o la tu ia le no e talo foi de vang fa tu le tu sa mo tasi de ai tai a me se foi ia le comiti va ia le comiti fa pitoa e ai ia uma tu langa pe na ta pena ai fai nga palota na tu lai mai nei ia ma fai nga palota lai ti uma ia fai mai nei Pale alupo, sa nganga, ia o alipata, ia o i sa nganga foi, ia o leo fatu au matu nei, ia whare vai maunga tolu, ia lau timuia, ia atoa i whaparitu o le malo ia vaele, a te tu rei mai, le talenga e foisala. Ia o le komiti ravare na, ia o le komiti ravare na e tasi rātou te whafoi ina. Ia le tūlanga le whamoe ai o lea e tate tara noa a le sau text. Ia te au le taimini nei le fia su e maini ava no mau matu. Ia o nau lo lea. Langa lava le tasi. Mai o te loa wa ai wa mai ani whaine la tau tara noa ngā o mea lo ia. Mali. Fo i malo. Ia ai fa o mai le tau manga aleta te tara noa le te vai atu telefoni lea e tar mai pe mo se ava no le fia finei pe uma ta pokala ai pe tau manga na asiata ile te fa lo foi ni tala o malavan tau sirfia o tau fa liu finangalo mamanatu ia foi sui fai pule o esai o ia le o mai nei la totel te nunga saili ia se fa vai fou e manui ai o lato i tu malo. Malo whaftai lo fionga lo no winga o le fesili whaingo fie a whapea o lea la au a whaitasi le tonu le nei o lato i tu malo whapea mai o e langolango le fast la momori o kou fast lo no winga lo fionga le tei fono e le to iaila nisi sui whaatutu atu le fast e tawawa mea ina le whainga palota la titi leo le alo iaila tou o le saunga lea. O le whainga wha vai lava, le whainga wha uwhai. E tasi lava sui abe. Mai ilo foi er komiti. Le tangata abe iai le whatuatuanga. Ia maltulanga e iai o na ngā waa ma me i le tūlanga tāla whea ngai. E iai foi tūlanga e wawai umar komiti tūlanga uma. Ia mali me foi alea o le fatua umal por kalame le so we lol fainga palota first come first serve e le wa ye ni tael ni o le taunu mo malto toru le i le polas ya e pe en fa penatu sei fa le o pe fina ngalo i tu malo ya al tulanga le na e ye lava i lo longa al committee e fai tala noa so ala pule filai sira fai ya ona fai la i o fa tulanga na mautu ai o le whainga wha vai lava le whainga wha whai le aingo le fast ia one candidate one vote e tau te le o tulou lava e tau te le whai al tūlanga na len wha le tonu ele spito Maro whaftai o lau sin muri ia o na dua tula o lau whionga langa o le na ua teksa ku ia a whionga i sui mamalu lono winga wa tauna lono winga yo le mafuka mai whafonga mai kapurukala me lau whapea loa ia mo uma e waka kaulonga whako ai manguele i ele i whako ai ere rilo asiaka le ke ua oso mai kua. Ai, o lau vesili muri. Ole lau alunga i ole lui mai ma le finau mai anisi ole i tua ngai. Ai mai se fo ia i la tau fo i olo si la fia lava le te pe i lau sunga i lau del mali to pro fiona minister.
ina ua manu mai lava le tūlanga le ai whainga paanga ma le auto va atu o company mai saina. A o le sila vaenga le wala walunga le fisilingia wai lava ina whapea nisi o le itu o loo ngai el malu. Pe waka kau inga e wha mawai. Ai mawhai ona e tango e wha manino lava. O le mea o aia inga fo i le outou nei e totono o le malo. Le ta ua whai puli. O yengi ko wa inga a e alu loe ke whai pule ma e kau ko lu mo le pale menge. Waka kau fo ilanga o ki a koa pisingisi a oenga whai le waku ilau whanau. E le te tau fo ina yeini to e whai ngā pisingisi a siau whangau. Ia e o ngā fo i mo whanau anisi o sui whai pule miska. E mwhaina e tango e tau whamatala mai le vaenga lea e yengi kula fo whapenga. Ia, o ai inga lava ia whainga whaavai al malo I tu la fono tu mau. Ia ma le tau tinonga le tangata le alu. Tau ave le tofi whaipule o se tu malo. E le to ea fia ini pisinisia sona a inga. O na sea me uma e ave uma e toi whaafo I uma I a whapeo lon tō lua malana whanau. Ia, o mena e whai. I tangata I aiso o tanga o whaipule o loo sau whawhai le Maota. E le tau, ona e toi a fia le mena o le whaatulangana na leia I le teimi nei. Ai o le mea lea o mai tau watu I le ngalu le sau. Ia pei o loo tua ia ui tūlanga o loo tūlai mai ono o ati na e sio wa inga. Siata salo e le tau tele sa upu I loo tupua e malo o laifo. O mea umane e whaau. O mea umana sau mai teimi o matua e le I whana nau mai. Ali. Mane mai tau le tunu o teimi nei. I loo la to finga whaasuri o ainga. O alo ma whanau e ona mea. O ngā wenga na sa whai. Ina ua mai tau ave ina ua. I forso I fua o matua. Ma tau ave ati na e uma nei. Whatoanga mea uma e o mai mea uma. Wa uma mea lewa I ele tunu le teimi nei o mea na sa tau ave. Ai lei o mai I to tonu o le Maota fono Samoa. Ma vem tai tai o le malo. Ai ina ua urufale loa. E ona whairole o le mea sa whai ina ua o walu ese. Ua pasi whanau tau puma. E le toe a fia ai inga whatu la fono e mwhaieina e toe la sia lo whai pisinisi to tonu le malo. Ai whasanga I tonu e. Pa ua pisinisi e te a fia ai ma e whasolo iai. O mea le ele malo. Ma mea le iai lo I tu malo. Peila I eiso o tanga I o tangata mai fafo. A whapeo mai o tangata investor. E o mai nei a whatutuni atina e ia whatuni atina e pāmoa. Whatuni atina e o mea tau whatoanga mwhainga whaiva. O mea lana. Pe o mea lea e a fiailo tu malo le lisino ele. Whai whatoanga nonu. Ia o whatoanga uma isi mea la au ma mea uma. O mena e whaina whai. Ai o le mea lai tau ma whai mai eile lai tu. Ese taimi ma mea na tutupu. O mea ia e a fia ia uma le tau ma whai ngō. Lea a fia isi au whana. O company tu ma oti. E le lalo se malo. Ma ele ai. Ma se sene apa e tasi el tato malo. E ad white. Ai ma wai tu per tato malo. Per fata e te inga volva alele lena vevesine. Tu lau lava. Ara na fia la whanau. Ono tūranga o le company e shareholder ai lo I tu malo. O lau whanau o tangata o le tu malo. Mali. Suri o le tu malo. O tangata pālota o le tu malo. Nā lai o na whatūlanga me na aola tō wai o e whatino ma vai. O se upula whapea a fia ile malo ni ai inga o ni kon kalate whal malo. E mawain tu per company le. Ele ai. Ele ai a ma se sene apatas. Ale malo, na lui mena, pa pena foi la isi company e whaatulanga atu. O le lau sau no maine, ele te tau na whai pisinisi au o no lau whanau. O te leo whai pisinisi asiat. A leu sau Malaysia, ele te tau lanto e whai pisinisi lau whanau. O le a le mea o le a fia I fua, le maa ave le fua. I lau whanau ma le lato wati na e ma le lato o langa.
E pe ona mai e lokta ma e ata ina walu e te tonu o porkiki e malo. But that's the trend na alu lo lokta mai te tonu. O sawa ui tau ave pisinisi le ai. Lala na upu na fai. Na toia atupe o turi le te toe. Ma le tau lo le vaa le tau ia le mangoto. O le mena e tupu. Ia le lau walu au te tonu. Whapena e foila na pasi la whana. O le mai tau ma le vaai i mea ia sa wale tau whaleanga. Whapea. Ai o wha o ngā ni sene apa le malo. I mea ia a fia ila whana. Siata mori maupele tunu. Ele ai masi sene apa le malo. E aluai o whala po tonga tumu o tima mea O le se ngana ma le mele na tupu whainga malo le na umani. O minista o kapeneta le sa o whawhai. Ai whai kon kalati. O kon kalati le malo o tupe ai. O tupe le malo. Ai ave e lato whanau, ave e lato uso. Whainga malaiva lele, whainga wharpui ma mei na whai. O rāre mena whai. O lai ai o lato i ngoi rungo shareholding company. Na ave e malaiva lele na whai tuai tia le vea. O ai. Lai ai le ngoi minista lango lango. Lungo le, pepo le. O shareholding. O ai a fo o isi minista sa ia uma mena. O ai la le fia mama le whai mai nei. O lea o te no atu i company tuma o te reise tupe le malo ai. E malo na luai. Ia lea tala no mai la tau a o ato me sa whai mena whai. Kon kalate tupe le malo, kalate le malo, ai wha soe oto. O le se senga na siata. Ma ua lea vea fua lea fia ngau au lea o te tautua le malo, malo utu malo. E tau fia ai lau whanau. Na o ono sa i wha o ngā lau whanau ina ia lato loa me tau no whai. Mo mai lato e. Whai pisini si e o la ia au malo wa inga. Ia matulanga umo le tu malo. Wai, nai te sira fia. E lea ia se si o te tonu le pale mene i le taimire nei. Mali. E ia se pisini si e sona a inga. Sona to lua msana whanau. Msana to la aitia tangatai. E le awai. Ai, o le to tere siat. E ia tina. Ma wati nai nei. Wati nai tua ia tofi. Pape lava nei to tongi e tau mwhai ele me lefa. E afi. Wafa o le tamir sanga o tofi whai puti. Ta e ao, a uli, a fiafi. Pidi o le moli, o le whai poiponga, o le maliu, o le sau whai. Whau unga o a meses. O mena le avatu. Ia e pei whapena le whalala soro le tau whaleanga. Ia ma le tau whaseseo no tūlanga. O le si mea. Whapena i o le ave umamanuia mo sa sina. I company ele sa vesi ai. Siata ma le nganga whaaloa. O lea o te adu lava o su e mai investors. E manui ai lo tu malo nu. A wara le pisa fua le si tangata i le mea. A whai e te fia pisa mai manao e maule manui a lo tu malo. A lua e mai ni au tangata. Mai e iloa o le ati na e te sau moe. E manui ai lo tu malo. E al mela nau vai atu lo le wha soa na e mato risi lu se lau lima suafe. E o soro le loto leanga. O soro la ia maltau whasi se ma tele i fua upu matala. Al tūlanga sa o la vai a asiata. Se e alu tangata i e ati na e lona i tu malo. Ma maua mai me mau malo te tununga o mea te whai e lo tu malo. E manui ai tu malo tu tua oima le tunu ato. Ia e pe ua manatu e wha malama pe wha purupuro. Tele e fiu le mele le wha malama. Siata e sao lava le me sao. Ma e tau tino vo ma le memori muri. O tele upu matala e la lafo i me pio ma me wha la tua. La eva no le wha msinonga. La eva no le wha msinonga pe wha peo na to te sau no mai o yeini me wha pena tupu. Tato whiloa i lumo le wha msinonga wha malama mea nā. I re wha alo lo foisi upu masitala. Ai awal fe lafo ia fua wha matalanga mau patele ai lava ma le vesi. Ia ma le mau tonu. Ma tau lea ngai nai pe au. Sia whanau. Malo wainga. Malo utu malo. Alo whaavitai lo whio ngai le whaipule. O lau ele minista. O lau whisiri la vaenga i re tūlanga le wa e sau noina. E whaila si o ngonga tele la. O le la pe ia tangia mai. Sa kukupu kai mi o le whainga malo. Ele i popole tele la le palemia sa iei mua i le vaenga. Ko fupisi ngesi o te ioi mo ua mene
o te mori fo ia uia mai io e ngā ruenga fo i so tanga iai ia ni minista sa iai na whai ni ngā ruenga o te iloa fo ia mua ia e pe on o whātua o whaasoa lau tele a lela pe ia kangia mai o lea e ua e so tanga fo i lele company tu maoti awale tu malo ai mangui ai lea kungu a lela ua matua leanga ma o ona i le sila a lea sa tupu i le taimi pe sa mausa i le kaimi o kula i mai ai sa omi whaangiu ale lava ngi mea e le mangi si oiloa a lela pe ua fia tau ai mai ma wha mapunga mai e pe fōlinga mai o se mea madua o ona lava maleanga a o lea e mawaile milionga walanga leu te moli mausa usa mo to ai taunu o to leva o lea lea lengo pese ma faila utala lea mai ma ue lea vano o la ukala leu ke la unga so oia programi lea na o va ai ma o tilu ele makua MTO o faipula ile makeki o ngiu o mea uma na o tala noa fo ile au sui ula ma le au whaakau ula ma tua maua tupele na malanga ole o no winga sa le leipe afa pe faiela le HRPP ole tano tu sa o winga le leipe afa yela to ele afa inga ai ono ole wa e faia ia po se me tau Tracy tu ile mafua anga ona ua pe ya o lo wa ese ma le HRPP la fuanga le po pe to fa mai me ngi ya ki oi e fa masino pele atunu ole ta te tala noa ole upule ave o le alu ai o tupe le atunu i me o te afiai. Le alu me ta o le alu o tupe le atunu. O le alu o tupe le atunu. O le sau fai o le tamai pāle mia. Ai whai ngā luenga le tere i minista tupe. Tanga luenga o tupe. O le ala le wingo le melena. Me tonu ala le nā ta o mea le malo. Ngā luenga le malo. A o ai le alu. O le tui ngā so o tana vavala lata le nā le fai atu. Whenga renga o te mai i le malo, ai uma malato le malo. O ui malato tinonga lau whanau, ma me uma e sa se tato pisinisi na fia i mea le malo. O e whao ngā uma tato me vai company tu maoti, deal with that. A se upo o tau te uru fale in kon ka late le malo. Sa. Le winga lana o lau tala a si ata pe ono whai atu. O leo sa no mai le temi le nei fai mai o tupe le malo mo kon kalate le malo alal me sa to fai le ai ma se leo sa fai min stalang lango ngal le va le kuai ke le ver ave ile fia se furu miliona la le menna me le to tino mal temi ne au pe o mo se temi ne fa me fa ma vai o la me la fa ma vai o la wa sala la fa ma vai fu ne o to fa pe mai e tua tupu mele na tupu mo fa ma vai aua that is one of a kind of a mission tupu menna onol menna e letto e fa duina o le upu tino le o vai atu al melea o to fe sile to tai ma ve il to upu na e fa il to upu na fa ma vai e o to fa me eta a wale ai se sene apa le malo e alui me ia o te afia ai le ta wela fa na mo tu malo ele ai se sende chata so ele lei ma valongo ma sila lei mena sa uno mai ele au fala fua ia tu lo lava samo le nganga ma mel au la u ilna ai se si o to ai se fa mo ni mea fa la tua poni me pio poni me sol tu la fono a fio vam sinonga en tato felo ina ta wela mi tonu me umane fa mai le mele au la fa te inga lata mai na asiat ya ol melana ta ule pure conflict of interest ya mai kon kala le malo o tupe le malo e te fa alua ya lato malato so tanga malato ainga ma me mo fa pena ya fa msino pesa mo ele avea tu lango lewo uyai wo man fa mama be se me umalo ngo ele so ngo lungo a wala fa tu la fono e sai ti ai malama ti ai ma fa ti ai le soifua fai pisinisi o la fa na mo le tina e no la inga ma le tunu alo fa jai lo fio ka bista la ulio te facility tu sa o tu la valanga le wa sa no le vaisuole o le la fa pe mai
o lea ki whaonga uma tuper malo o le fisiri kusa. E ei sau pau ai kuper kako malo. E ei sau special access i kuper kako malo ai le o ese minista o tupi. Ia, ole upo ole fisiri tu sa walanga wailanga ka kaulanga kali fisiri. E ei singa au special master key fo ile ki overwriting ai ngi decision ia ai mai so tuper tato tunu e au no mar sires fia e le fionga mulpola na rosal minista ma le fionga tu mai taipan mia. Masino pele tunu o le nai te sira fiare tari o lau fisiri o te leo whērwai ma se credit card. E re te au se code, te pin code. E pēr me vore au tupu mal nupi whao. Nā mata zoal susu e ngai o eser ko whālea e pin code o account transfer. Ia ai i tata noa i stemi nam tau. Alo. Ai manu ia te ne viafi e siata, whaftai mo roa roa. Ia e, mori le nganga whaftai tu sai fo i male tu a ofisi. Ia tu langa o le tāpor kalaimen ne viafi. Walo fo me tau ure nā. A manino ana matara vai wa to ale tai wha maruru tu foi Samoa. Tam whai pēr wha purpulam wha malama ia tu langa o lo whai pēr. Ai pe ia so mo no le tam fai lava ina ia fano file mu ai fina ngalo se tatu tro ai manu ia tele lau fa saunga nei tu la le fiafi tapo mai sa mo ia tunu mau ia taina ne foi ia le paia ma walungo sa mo lo epai i fanua nei sa mo nei ia tarsi le tua ia uli masaole tatu fa mo mo fai un nei vai aso me se foi fai va mutu te ngaluenga manuia le sausa wai a wale famo mo le fionga ngaftasi a wale tu ganga le favor malofie au te momori atu mo ngalofa sia te le uso e fo atu la upai lon tino vai o lo tapo atu lo na inga sa mo famo mo ai tatu fela stemi vai voisi tatu tala no vai ai e talia le au awane e tau mo fai te whātau ma te tau mana wa tere te tonu mana vai fafo ma lafo lo tino i tinga. Alofa tele atu le tātou wale ti whasara lau e se foi wha mo mo le tātou porkalai me se lau fio ngane li pule wa oe lau pule pule le teimi le tātou TV whasara a o tau to ai le fio ngane ngāwhtasi a walfa mo le lo mino le malo fie me se foi le te tau o wale tau singo ainga manu mai tu malo. Alo fatu manuile fiafi. Alo faftai lo fiongan minista ia i le tava no foi. Ia i famrianga le tua le a momoli o rofanga fa ko usau no usau sa mai o usau no e falta por clamel le fiafi. O lo to ale tai le ta o to le ta malo. Io e mo ia la e fai ma ferusi le papa lau fala. Ia o la ala o vatu e tanga le e io ia ai to a pe lau ta o to lo maruia me uma alo fatele atu. Nei vanga le fiafi. Ta felo ai saso soi fo me manuia. E fu asiat. Manuia le fiafi. Ai. Ia. Malo le on sa Samoa le toi taliu bai ai i mai malo longa de vanga le fiafi. Ole na u mai er fa tal no nga male fionga le minista fa tonga finga faiva. Ia o ia fo yo le tai fono le. Vang fa fa to le to sa mo utas. Ia ofisilinga le nge fiafi. Ia. Ya nei fesili la vo me ola o tutupu o lo tutupu ya ai fa manino lo tele tulanga fa pena me se vai suale le tulanga le conflict of interest ya me se ya le wo manino fa masino mai lava pe on sa ngol fi on mingska fa masino mai lava o sa mo armana ya yo ba fa tala do ngandi le fiafi ai ka kangi ma message le ta umai ai ola fiafi so ta ya tu uma mamo no winga ya o se tūlanga whapena ai tā ua le ami whanga o le tō whāle tū malo po wheo to iai tō whāmale utanga ia awa fo ile anga i ruma ia i mea nei o upu whai o malo le unsai malo le whātoa toa i le reivanga le fiafi tō mbori lau whaftai ma lau whamalo ia te oto o malava o mapaanga ia le tauta ia e male porokalame i le reivanga le fiafi meso le tātou Blue TV whaftai tele ia na ona o to varvarusia o le fau ma o to e au ngania to pe fo yo na yai le a matanga o pokalame
ia tautuanga ma outou o mapaanga mamae me se fo yo ainga pe le mamae a fa pe fo yo le te sila mai fa toa e mauai le a o se sak paikia a wona inga no le tatou fa moe tau sala online ia tatou pitonu mosula io tatou pitonu le mo tau atu lava ia pe ela kui tono la fionga sa paitia ia le tau sala online o fa moe nga fia fa se hol io wa le lava fo so tatou nu le tau wa tupu matele le nu matulaga uma ia me se fo yo 99 ma au voluma me se fo yo le tulanga o me fire committee ia o se fale tele fo ye tapu vai tasi ia mo fai puiponga o tulanga va pena nei o pu walanga wa asa oso ye sa fai malai sa ifa foi malai sa fio lolo la ia le taimire nei pe onu te fai atu ia wo e fai se i sak pai kier fai puiponga ai o fai le ainga i nai hol fo i sa lolonga ma tulanga va pena o no le tau fa afiofi o walanga nei fo ona po tau le solia e ia hola e kalesia ma lo toa e kalesia ona e filongia le tele o fa moe ale yo le ia le aunga lava le na ina ia faia se fale committee ia nisi fo yo fisiringia fa pe mai fo ile le tupe le blocket io e le se lo to firangalo pitai wa au a fai tasi ia mai le amatanga lava o le au watunga i tu o tupe o le miliona o le wa au a fai tasi na ia fa mua i tu langa o bilio tamaitia onga me se fo ila to e au to va at university ma nisi o vaenga fa pena e me se i o ati na e fo i o le vau matua matulanga i o lo ave ile fa mua ia ai ua langona i se manatu ma le tofa pa i o la ingo Samuel oi fio fo ile alo le mai ava o tui beseve o le tamo le moonga ia fio tapa au ia ma le mamalu le no foi tu ainga ia te oile ala tau le tapa au le fano ia vai atu le tau si va tele ia le tofa ile vai malai ia ma feoi u mo so tatou pitoro o mo sura pitoro sa tu paitea mo piko u kamakai ia ma so sa tu paitea ora tala le faiso sa tu paitea le na tu malo tasia o le ainga o le me kupu piko u kupu va ngai kupu sa kufia o le afo i tatou amata me o le afo i se me o le dangia lau mai ia vai ngai le lumanai ia me se fo sa tu fia ia ko ke va ia fo i le urupo o le nei tau la mua lava io ele o fa pito manu ia tas ia e ona wa va ve fa o mai ia le mana o fo io si o tatou pito no ia o la le o vai malima ia tatou u malava o ai tau malele ia po fe lava le pito no o te ia mo mia la lango tatou lima fa tasi ia le fa moi o pito uta ia atonu se aso fo io se taimi ia fa solo ko ngai kai sa kufia o ivanga ia e fa pena foi sa tufia o le manda yo foi fa mo le ele fito i tonu na o se kale sia se tasi tonu le fioanga ai fito i tonu lava mo le fioanga a to o pito o mo sula no no winga e au o mai ai ainga o malava i to tonu o le tatou fioanga ia ia me se foi o mo pelenga ia o la to fia o programa o ke lu Samoa pe no foi atu o le te malanga i Samoa e fiso soani le matou komiti i le fofonga ina ia ma le tu fatasinga logo winga la o se leni ma tulanga i fiso soani ke ma au ia e ke le la forma ia te e te le la forma ia te na wa yai lava le tatou account le umato e vatu tatou wa ad le wa umon tapena ina ia e lafo yai po fe le fale tupe o fe le tunu o te yai e te alu lava e lafo le fale tupe ngai masangi ngala fo ila tupe i Samoa fa ngofie Western Union MoneyGram Pacific Easy po le lava e te alu lava e fa ngar kamaranga o le ClickX o le lava Digicel o a uma ia unanga e mafaila ona e tango lafo mai lowing a o le receiver le Samoa ia ona tusi ia ia le o le maftanga foi le piton u ali i mafai pule mo sulam piton u sa tupaitea le na la va tulu ngol tatou ia ngal le mai se kongi sa kama ia afai foi to tialo lo famonia ile ia te au mara fai por kalam ia o kere o arwa ku ke aisia ku moa e vai le fai ngola pais o te aisia tu o si onu ia fai te alofa lima kala sfur kala ia fa le atu ngole
Iyo. Sa oi kala ia fala kuai ro kai ngoa a ku sa foi pele mo. Pa wale me uma nga ai koi fa pe ben ma ku ia kia. So kwa kele ri ku pe nga ka u belo ngoa le me se me wa mai. Ya uyo le jai lo. Ai na le to fa ma le tanga. Ya ai to ru ko program le va ko la fiafi. Le ala to itu na tule ad le po le fa sala longa le o le to sala online se ma to le sofa o le masina fo o ku so le mtango le masina. Ya ona fai wailor proclame anga le mai le tu le dei fiafi fa mangalo se banga le tu tu mali sata fa le maru pio voliko lo fa tele mo to so i fu mai manu Lea kau ko ia I Va'alefa ma suluau I whakapola pa ia ma sao Samoa o oe o lea kungu kofia. Iou ma malu kaulangi whaaleanga ngu. O pa ia apo ngaka whaale malo. Ai makua le kuu iou sa whaale kala le nei a wā ainga ngai le iike ale malama. Ai moa yonga mako kaia le ko akavai e peio le whikalai ngai le fioanga o le kako lima. Ngā mo iai le kapaau o le ala kaua. Mau mako whakulou I le ngofo io I ku malai o Samoa uma e peio le kala I le kongi a runga ngari. A wai whai ngaka o oe o le au mamala. E ke sāwhia o le whai oa a wā o oe o le oloa. O le penginga o oe foi o le pane ma le asoa. Ai mapuangela ia I lou ko mau ma lou ko whikalai. Ma la lafo lou kaulai manolo Samoa le kungu pele. Ai sei whailo le kangi a lao a le kama sa kau whanganga I le ala kaua, ma kau kingo le solo a le kamaloa salawhai. E kusa ai o se ko wha nga au whau ma le susunga wheliuli wai a le pa ia I ainga ma kapa au. Au se wha au kanga I le ngofo a wharu polu o sio maa ko ngupele, o piko ngu ma mosula I sa kupaikea. O le pa ia lava lea awa le susu o le ainga o Samoa le oinga mua I kofinga. A fiolalo le lilo mayava makapa au. Male ngofo I kuainga ia ki oe le ala kaua. Kulonga oe a siaka o le vai malai o ngā whangua nga e kausi makele. E mā kou ke pala au whaaro alo kuai I lupe whalele, makamba whangau umalava. Whapeo mā kou paolo mangafa kaukupu. Mangafa siri ilangi e manuai le ngai nguu o sa kupaikea I Samoa marelalangi ako. Ai mai se o pele ma paanga le ngai ngu ma kou ke kiwai. Ua kangi si ai la ulu o se vaa i ngofo. Ma o ai whaalope o ngau maki mo mesini. E ala lea I le fia fausia inga o se ma kou hol. E kapu vai kasi uma I ai wha moe nga whai ale pa ia o le fioanga I piko ngu ma mo sula I saku paikia. O lea wha kau I ngai la ma kou wha moe sa ili se lengi. Po ore kausala online. I le aso wharaile, whao au kuso lua afe lua se furu markolu I le afiata. E mākau ke valu sia ia au le whauangana. Ma whao lolo ma au I sau alofa sa saafua e peio le kala ia fiki mau kolonga. E ala I sau foai ma sau alofa kulai I la mākau whamoe moe. O afionga ke riso.
e sili lava le manguia o le foa'i ngai lo le ngaki kalia. E po o le a lava se lengi e ki a aoinga i le aso Samoa. E mākou ke karisapaia whaakuo ele ma le loko whaafikai. O upu kau mawaya ngā whangua i a kupai makau ili le ala taua. Alua maua ao ma pāpā o le kaua. Ia sungu i le ala fale whai malua sookanga i a inga uma o Samoa. E whaamoe moe o le a kākou mirikingo ma mulu au foe whaakasia i le aso ma kupoinga. A wā le whaamoe moe sa ili se lengi po le kausala online. Asio mākou ngupele o piko ngu ma mosula i sa kupaikia. Whaafikai Samoa le kiki whaikama. Whaafikai le anga le lei. O lau pulele. E whale whaia te oe o tunua. O te whaatusarina o le nei tai au sili. O le tai au tupa i matau ili. Nasunu i aia. O le nei whamoe o lo te tana le la fo ina tu sau ki so soane i Samoa, mai so o se atunu o le lalo langi, e whaonga i so o se pole tupe, ma so o se au nanga la whatupe i Samoa, e pei o le Western Union, Pacific Easy Money Transfer, MoneyGram, ma isi lava au nanga, pau lava o lea i a sao mamalino le leile ingo o le receiver, o le tangata e tala ina le selengi, o lea i tatalo tua i whaamole mole e la fo uma i le ingo lea, a li i mawhai pule o pito no u ma mosula, ma le numero o le tusi tupe pole account number o le lua o Tasi Lima lua o iva ma o le whaasala lau tu sao lava i lunga o ala te whaasala lau o le Bluwave TV pa tasi ma le malo studio live le nei wha moe ai o le amatua whaapia fia o e le whairi lau i loa mai le motu tele i sala whai le best lava i Samoa the one and only le Pacific Love Band ai mo nisi lava o whaamtalanga mo le nei wha moe e mawhai ono e visota i numero nei o le fitu lua ono lima tolu ono fitu lima lua whaiva lua tasi fitu lua whaavalu tolu o le fitu lua iva o tasi ono. Asia tu Samoa e leo te pau whaapele ala taua. Ia mako ke mangaku lava, o le akali sa paia ma le loko whaawekai, so mako kamu whaiaki, e o ngā whapea leo se kala, whaamanguia kele o kou, whaawekai fo i loko maagu, e ui lava ingai le i o kai au, e amakai ngalafo mai, a lea lava o mako mautingoa, se o le a kele, o le a mako a sao ma le ola o lau whakaukainga, ia, whaamanguia le akua, whaamanguia fo le akua kako manguia le ngai a fiafi ma le whaaloalo. Ia e mali e le ala tanga ia e pese mala ia mali e le mana sisi wa faama vai ua fai ula upese. O le a au le toi taina I tua le tili, pe o te toi lo toia le lau ti fatulalo. I opa ia mamalu Samoa, a wā o pa ia mamalu wata otoa se alau. Ai o li inga I tu mau le tua soifua, o na olo na alofa, wa fusia I tato lana whanau o se ainga I tasi. E whaatalo whātu lau to manga mwe popo ngātia, ma alo soifua manuia malangi maa. Ai le ava mal whaaloalo e ave ai le uleo e whai mawhafonga o komiti whaafoe a lauta o manga. E whaai loa tuai la tātou sa ili ngā se leni I lunga o penga tafa e langi. Samoa e, wale maa lava mativa, wana o mati fo I toa maota, sa atua I aile nei au onanga. A wā o lo walofa tu lai, o lo o mātou to o manga tuai, le savalia ai o sfuru valu tausanga o le au onanga. Ai pangā lea
e aia ma loto momo ia sa uma, le sauaina, ma le onga o afianga o sauanga ia i lātou e maale ale soifua. O nai o tātou tina ma whanau, ai whapea fo i lātou e iei afianga tu mau soifua. Wo o lava i tamā ma whanau tama, wa sauaina la ngona ma manatu, ma ua sulwhae mai mo se fsaswani. Talo whae, o se au nanga lava i whai maltangi o na ole alofa. O le naunau ta inga a lauta o manga, e ala i le neisa ili ngase ileni, e whaau wau o te tala peo na whaititoa, mana laina telefoni fsaswani. Mo le tuina atu lana tautua fsaswani, mo nai o tātou tangata o afia i sa wanga. O whaatuputupu la ia leo whaetina am whanau sa waina, o lo o tausia e lauta o manga, i le pitanga o whaamoenga. Ai, o lo o whaawawina fo i a tātou polo kalame whaalauloa, e whaupenga i nai o tātou tangata, i a loto te tele, e te te ea tuai i le nei mala, ua whaima whaamai isi o tātou atino. O le ala lea Samoa o le neisa ili ngase leni i lunga o penga tafa ilangi. Ua fufua ina mo le aso lusfuluiva i ulai loa o loa tolu. Mo nai o tatou ainga i atino mamau, o le afa iloa mulmuli atu no fuanga e whaao oane iai i alau fuwai. Mo tatou ainga i Samoa nei, e mawhai o na tu ina mai lo fuwai tatou ofisa tututonu i a pia. E wala awa tuai ma le anganga mawalalo i wō ma ainga o i tūtino mpaanga umal te o manga i Samoa nei matinu e mamau tūla i maia wa mna o mia lau saswani. I a vea oe ma whaamanuianga mo stasi mna o mia saswani e ala i lau fawai. O la mātou te talo i anga le leile tua o manuia i a tau yatu e tusa o lona fina ngalupa ia lo o tau a au fawai. Ai mai komiti whaafoe, pōlenga, sui au waio fio angal te o manga. Ai mai se tinām whanau sa wainga o loo tausia i la pitanga o whaamamuenga. Whaftai tele lava Samoa molo o tau alofa. Soifua ma ia manuia. O leita e le ama tele, tele ai mea ma lepe lepe, e toe ma lama lama ne, watai tio ata o le whale, o leita e le ama tele, e tele ai mea ma lepe lepe, toe ma lama lama ne, watai tio ata o le whale, ia e tō anga e te talo, tō atuli ma le wha maoni, tuli o le itai alu se oli, na rea tuai mawai le oli oli, ia e tō anga e te talo, tō atuli ma le wha maoni.